กำลังมาค่ะโทรไม่ติดค่ะเมื่อกี้โทรแล้วค่ะที่ติดงานไม่ได้มาค่ะต้องจับอย่างตาแทนเลยเปล่าอะไรเยอะปกติเราก็เองกันกันไม่อย่างนั้นก็เป็นไอ้มองปองไอ้มองปองห้องแรกที่เราเดินขึ้นมาแต่เอาเครื่องมาจีนบีบตัวเองมีความพร้อมบุญขยันตัวนี้เนี่ยกระดาษแต่ว่าตื่นสายทำของแล้วไม่ใช่ไม่ล้างก็ไม่รู้จะล้างยังไงล้างไม่ทันพี่เก๋จดเสร็จแล้วใช่ไหมคะขอความกรุณาหน่อยมันอยู่ไกลมากเกินฝั่งแต่ที่เลือกให้ที่เก่งใจแล้วไม่เป็นไรพี่ผมมีความสามารถอ่านภาษาตอบได้ความสามารถหลายอย่างถามเหมือนอ้อมเลยก็พี่เก๋เขาถามกระแตแล้วอ้อมมาเข้าใจว่าพี่เก๋ถามกระแตว่าสั่งไหมเพราะว่าน้องเขารับปริญญาไงเรียบร้อยแล้วในกลุ่มว่าเราไม่ได้มีใครสั่งเขาไม่ต้องออกไปกินข้างนอกเสร็จแล้วก็ได้ส่งไปที่มีเรื่องจะบอกว่าบอกรักเหรอเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตถ้ามันมีแค่ข้อ10มันมีถึงข้อ12นู่นแล้วไอ้ข้อ12ไม่ได้กดตรงไหนนี่ไงพี่ก็เลยเว้นมันหนูคิดว่ามันมีแค่10ข้อหนูก็ข้ามดีกว่าเป็นมีจะต่อข้อ11ของนี้
ก็ได้ค่ะ ระบายเราไปยกให้ใครเอาไปดูมาเราก็คิดว่าที่อื่นมันชื่อถูกไหมถูกไหมเป็นว่าก็ถูกไหมแต่เนี่ยหน้าตรงไหนวะหน้าเด็กก็ดีแล้วหน้าเด็กเสียงผิดเอาคนออกใช่ไหมเอาว่าเสียงเสียงเรียนก็ได้ไม่ได้เออจะขับไปชิ่งด้วย อ้าวแล้วพี่เก็บไม่ได้จดสติวเดนโลโก้ คือหน้าอ๋อ คือหน้า โง่ไปถามเขาด้วยอันที่สอง Long weekend. Huh? Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, maybe Wednesday. Then, sorry for last time, I couldn't talk. I can a little bit, hopefully tonight I can. DEMO20, the success and the right. And the success, it's the name of the instrument, it's also the name of this meringue, almond meringue, you will see on your document. And in particular, the success. Technique of the day will be the assembly of the success instrument. In developing the French one, Swiss and Italian. And the blanc monté is in the vocabulary. We call also monté en neige en le fond. วันนี้นะคะนอกเหนือจากแมลงแล้วเชฟ คือมันจดได้เสร็จนะ ลอง คื โม อ เต้นะคะก็จะเป็นคำศัพท์เบอร์สี่โมเต้ของเนสนะคะเป็นชื่อของ And number 3, blanc monté with egg white. Or monté en neige. Neige is the snow you will see when we whisk the egg white, it looks like snow. ค่ะก็คำศัพท์คำที่สามคำว่าก็คือบอลโมเต้นะคะหมายถึงการตีให้ไข่ขาวขึ้นโคมนะคะเนสแปลว่าหิมะนะคะแล้วก็ตีขึ้นมาเราจะเห็นว่าตัวไข่ขาวมันปูด And now we start this part of the term, we start with entremet. What we call entremet is large cake made with meringue here, almond meringue or sponge, buttercream or mousse. ค่ะก็นะคะเรามาถึงตอนที่เราจะเริ่มทำของเมนะคะเมอาจจะเริ่มจากการทำข้อประกอบจาก Number 12 of the vocabulary. เป็นคำศัพท์ในอันดับที่12นะคะว่าประกอบด้วยอะไรได้บ้างนะคะ And then we take more modern entremet or petit gâteau. Petit gâteau is elegant. It's the same, but it's one portion for one person. ค่ะมาถึงการทำของเมแบบสไตล์ทันสมัยนะคะจะเป็นคำศัพท์คำที่1ก็คือปฏิกาโต้ก็เป็นกับเทศข้าวเป็นชิ้นๆเล็กๆนะคะ Then when we make more modern, inside there is more components like insert. This is more in end of the term, but you will do in intermediate level with jellified pudding or crème brûlée as an insert. ค่ะก็เราเริ่มทำอะไรที่มันทันสมัยขึ้นเนี่ยมันก็จะมีส่วนเพิ่มเติมขึ้นมาซึ่งเป็นส่วนที่เรียกว่าอินเสิร์ตหรือว่าด้านใต้นะคะก็จะมีองค์ประกอบนะคะเป็นเจลลี่ฟายพุดดิ้งต่างๆที่เป็นเยลลี่นะคะส่วนคาร์เนเ And to have less mousse, we add
4 layers, a layer of tablet, for example, or a layer of chocolate coating or white biscuit to give some crispiness, crunchiness to the cake. ค่ะแล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของความกรุบกรอบนะคะแทนที่มูสเคยมันลดลงนะคะก็จะเป็นจาเล่หรือว่าจะเป็นช็อกโกแลตเฟรนดี้เป็นพวกข้าวกล่องช็อกโกแลต And for the finishing, when it's more tricky to be glazed, we can add some chocolate decoration, some macaron for decoration, some fruit. We can also pipe or mask it with the Italian meringue that we will see today. ค่ะก็ในตอนท้ายเราอาจจะเพิ่มเติมนะคะให้มันมีความซับซ้อนมากขึ้นในการเกรสนะคะการเคลือบหรือว่าการตกแต่งด้วยช็อกโกแลตมัสลองผลไม้หรือว่าแล้ววันนี้เนี่ยเป็นตัวช็อกโกแลตเป็นตัวเล่นมาแรงซึ่งสามารถจะมาตกแต่งเพื่อปกปิดตัวเค้กเราได้ด้วย And I will start with the success. And here I start with the meringue. ค่ะเริ่มเค้กจะเริ่มทำทุกเส้นนะคะในการเริ่มแรง And the shakers, you prepare one tray per person with 2 peppers. We will need some rings 14 diameter. They are behind Montpensier home. And the shakers, if they have time for everybody, you draw with your pencil 4 times 14 centimeter like this. ค่ะก็วันนี้นะคะเค้กก็จะมีหน้าที่เตรียมถาดถาดนะคะพร้อมกับกระดาษรองสองแผ่นแล้วก็เป็นวงกลมขนาด14 เซนนะคะอยู่ในห้องคอมโพสเตอร์เลยนะคะแล้วก็ถ้ามีเวลาผิดๆเนี่ยก็ไม่ว่านะคะบนกระดาษสีชมพูแบบนี้นะคะ14 เซน Why two paper? It's because like that, when you flip over, you will see better by transparency. We pipe on this paper, and the other paper, we can save it. ก็เวลาทำไมเค้กถึงไม่ทำ2 แผ่นนะคะก็เพราะว่าเวลาที่เราเขียนแบบไปนะคะเรากลับด้านเราก็สามารถจะดึงไปบนกระดาษได้เลยนะคะแล้วก็ดึงแผ่นแล้วก็สามารถจะเขียนได้ When we whisk the egg white, we take this bowl must be clean, cold, and this ballon whisk. ค่ะก็เวลาตีนะคะเราจะต้องใช้ชามแบบนี้นะคะขนาดแล้วก็จะต้องให้เย็นนะคะพร้อมกับตัวนี้แล้วก็แบบนี้ด้วยค่ะ There is some egg white powder. It's on the buffet. It's to have the egg white a little bit firmer. It's also a stabilizer. It's helpful to make the whisk egg white. And I combine with the sugar. ในส่วนนะคะจะมีผงไข่ขาวที่นักเรียนเห็นเนี่ยมันจะช่วยทำให้ตัวไข่มันอยู่ตัวมากขึ้นเวลาที่เราตั้งในบุฟเฟ่ต์นานๆนะคะแล้วก็เย็นผสมคู่ผสมกับน้ำเครื่องกับน้ำตาลเลยค่ะ Here in the bowl, I have the GPT. Number 1, 100%. It's 100% means 50-50. ค่ะในชามนี้จะเป็น GPT นะคะคำศัพท์เบอร์แรกเลยนะคะก็คำแปลของ GPT หรือ100%ก็คือ50-50ค่ะ It's being the same amount of icing sugar and almond powder. Then this one will be ready. You will find it. You scale your 100% CPD,
and after you sift, there is a little bit more icing sugar. Then you sift the icing sugar on the top. You don't need to sift the TPT. It's been sifted by the production when they do it. You sift the icing sugar and you combine together. ค่ะก็จะมีเตรียมไว้ให้แล้วนะคะสำหรับตัวขวดไอซิ่งนะคะแล้วก็เป็นอัลมอนด์ผงอัลมอนด์นะคะไม่ได้เป็นก้อนเฉพาะไอซิ่งนะคะแต่ว่าคืออัลมอนด์เนี่ยเตรียมไว้แล้ว A little bit of milk. The piping bag tip number 12. ค่ะก็มีนมเล็กน้อยนะคะแล้วก็เป็นโรตีเบอร์ที่สอง You prepare everything, and when everything is ready, you start your egg white. Don't start the egg white if something is not ready. The egg white is something that when it's whisked, we have to combine the different ingredients depending the recipe. Then prepare everything. When everything is ready, we start. ค่ะเราจะไม่เริ่มตีไข่ขาวจนกว่าเราจะตีทุกอย่างพร้อมนะคะ To explain this, I am on bicycle. ค่ะก็อธิบายด้วยอธิบายนะคะเชนบอกว่าคิดซะว่าเชนอยู่บนขี่จักรยานค่ะ You see my bicycle? I want to go forward. Then I will turn the wrist this way. At the beginning, I want to incorporate some air inside, maximum of air. ค่ะก็ให้คิดว่าเชนอยู่บนจักรยานนะคะแล้วเชนอยากไปข้างหน้าก็ให้ตีในลักษณะแบบที่เชนตีนะคะเพื่อจะเอาอากาศเข้าไป Then I turn in this way. I take my wrist like this, not like that. ค่ะ The waist has to be flexible, clack, clack, clack. Small circle at the beginning, and after we take volume, the circle will become bigger. ค่ะพอตีไปเรื่อยๆแรกๆมันอาจจะมีเสียงนะคะ แต่ว่าพอมันมีปริมาณมากขึ้นนะคะวงที่จะตีก็จะกว้างขึ้นเรื่อยๆ And later, when it will be firm, I will turn the other way. Here I push, then I am still on the bicycle to go backwards to make the barrel firmer, like we did for the chantilly. ค่ะแล้วพอเมื่อแรงมันเริ่มแน่นขึ้นนะคะก็ให้เราปั่นที่เรียกว่าปั่นจักรยานถอยหลังนะคะแล้วก็เหมือนกับค่อยๆกดนะคะเหมือนเวลาเราตีของนี้ค่ะ Okay, you're on the bicycle. Let's go. Small circle, clack, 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 to create air bubble. ค่ะก็จะว่าอยู่บนจักรยานนะคะแล้วก็ตีเป็นวงเล็กๆให้มันมีต่ออากาศขึ้นมา It's very important that there is no yolk inside. Yolk and fat. And if there is fat from the yolk or from a dirty bowl, you cannot make a nice meringue or nice sweet egg white. ค่ะสำคัญมากนะคะว่าเราจะต้องไม่มีไข่แดงหรือไข่ขาวเลยเพราะว่าตัวไข่แดงมันแล้วก็ฝั่งโกหกก็เช่นกันนะคะคือไขมันมันจะมันจะไม่สามารถมีไข่ขาวได้นะคะ You see, it's become like this. Now it starts to be a bit firm. It's not liquid anymore. Then I will add 2-3 pinch of sugar and egg white powder. ค่ะก็พอเนื้อเริ่มแน่นขึ้นนะคะอย่างที่เห็นเชฟเริ่มเติมน้ำตาลแล้วก็แป้งปิ้งนะคะ2 จากนะคะลงไป Now I have more volume, then the circles are bigger. But I still turn in the same way. I go front with the bicycle at the beginning. ค่ะยังเห็นว่าเชฟปั่นจักรยานไปข้างหน้านะคะตอนนี้มีปริมาณของไข่ขาวฟูมากขึ้นแล้ว When it's more firm like this, I will turn the other way and I will add the sugar little by little. Don't put your sugar too early. I will see it anyway. It becomes shiny and the air bubbles, they cannot become bigger. They will be prisoner inside the sour, the water.
water of the egg white and sugar make sour, and the bubble cannot become bigger. You want big volume, then you have to whisk correctly and add the sugar not too fast. ค่ะในตอนต้นใช้เติมทีละน้อยนะคะแต่พอเนื้อมันแน่นขึ้นเนี่ยจะบอกให้ค่อยๆเติมได้แล้วก็ค่อยๆเติมไข่ไปเรื่อยๆนะคะการที่เราเติมไข่เติมน้ำตาลเร็วเกินไปเนี่ยน้ำในไข่จะไปจับตัวกับน้ำตาลแล้วก็กลายเป็นเกล็ดมันจะทำให้ไข่เราไม่ฟูก็ไม่สวยค่ะ And now I turn the other way, backwards, like bicycle, add the sugar, อันนี้แค่ตีถอยหลังนะคะเหมือนกับขับรถขับจักรยานถอยหลังนะคะแล้วก็เติมน้ำตาลค่ะ more sugar. Now I will put the leftover, and I will add something first. ค่ะอันนี้ก็ใส่น้ำตาลทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็จะได้ที่ได้เส้นเล็กแก้ว To know if it's firm, you do like that or even like this. If it's firm down, it's not firm enough, then you will do it. It must be firm. ค่ะแน่นยังไงนะคะก็คือยกขึ้นมาแล้วอย่างที่เด็กลงอยู่แล้วมันไม่ร่วงลงมานะคะถ้าเกิดร่วงมาก็เริ่มใหม่ค่ะ If you wait too long, they will become breaking. ไม่ทัน And when you combine with something, you will lose the volume. Then it's for that you should prepare everything, and only after you make your meringue. When the meringue is ready, we can continue to add the ingredients. ค่ะก็ถ้าเกิดว่าเราตีนานเกินไปก็รอนานเกินไปนะคะมันก็จะแตกมันจะแยกแล้วเราพอเราเติมลงไปเนี่ยมันก็จะอยู่ตัวนะคะอันนี้คือสาเหตุที่จะบอกว่าให้เตรียมทุกอย่างให้พร้อม Then we don't stop. Here I stop. Then if we have to stop for any reason, we have to smooth. And as soon as it's smooth, quickly I will add the dry ingredients with the spatula, and I combine gently. I turn the bowl as usually. ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะถ้ามีสาเหตุว่าจะต้องบีบเนี่ยเราก็เริ่มตีให้เขาเย็นกลับมาเย็นอีกครั้งหนึงนะคะก่อนที่จะเติมส่วนผสมของแห้งลงไปแล้วก็ใช้ไข่ยางตะล่อมนะคะของเรา Normally we have something firm. If it's liquid, maybe I will tell you to redo, or maybe we won't put the milk. But if it's firm, when it's almost combined, not completely, almost, we can add the milk. And we combine them gently. More you combine, more it will become liquid. The egg white, the meringue will collapse and become liquid. And be careful, you want something a bit firm. ค่ะก็ความเนื้อแน่นนะคะอาจจะทุกอย่างอาจจะไม่ผสมกันเป็นเนื้อเดียวก็จริงแต่ว่าเจ๊บอกให้เติมนมลงไปได้เลยนะคะก็เติมนมลงไปเพราะว่าจะลอกให้เราจากที่ชิมนั้นเกินไปจะทำให้ส่วนผสมตัวนะคะเราต้องการเนื้อที่ปู You see when I finish, it's not liquid. Stay on my spatula. ค่ะจะเห็นว่ามันไม่เหลวมากนะคะมันสามารถใช้ได้ได้ We need only 2 discs, but you have enough to fight 4. ค่ะสมมุตินะคะมันมีได้สี่แต่ว่าเราต้องการแค่สองเท่านั้นนะคะถึงตรง And we want to fight the spiral. Remember when we make the fruit tart with the pastry cream, I tell you it will be a training, it was for this. And I start from the middle, the bag is like this, ค่ะประมาณที่ทำลูกค้านะคะก็ให้ทำเป็นวงก้นหอยอย่างนี้ยค่ะหยิบวงก้นหอยเลยนะคะวงลงไปค่ะตอนที่เราเทรนการจับเทสติ้งเป็นก็คือเพื่อทำอันนี้ค่ะ the bag is too
centimeter above the paper, and we try to have something nice. This is not something that you can remove and put back in the bag. It will become liquid also. And it's so that we make a larger amount. You can buy 4. The first one maybe so-so. The second one better. The third one is good. And the last one is very good. ครับพอดี ก็ให้เอาหัวบีบนะคะเลยขึ้นมา2 เศษเวลาบีบนะคะ ที่ให้ทำสีนั้นเพราะอะไร เพราะว่าอันแรกมันอาจจะไม่สวยนะคะถ้าส่วนผสมแบบนี้นะคะ ถ้าเราหวานที่ใส่ชามผสมเป็นเหลวหมดเลยนะคะมันสีใสไม่ได้ เพราะฉะนั้นบีบแล้วบีบเลยไม่มีการแยกขันนะคะ อันแรกต้องมีสวยอันที่ 2ต้องมีขึ้นอันที่ 3ต้องสวยแล้วอันที่ 4ต้องมีที่ขึ้นนะคะ If you have some air bubble, you can with the bag like that, you come back up, or with your finger. Push stop everything. If your hand is too high, you cannot press and you have to stop in the middle. Then if you stop in the middle, it won't be nice. ค่ะให้เตรียมให้พร้อมนะคะเวลาที่เราเริ่มบีบแล้วนะคะถ้าเริ่มมีอากาศก็ให้บีบแล้วก็ไล่ให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วก็บีบไปทีเดียวถ้าเราอยู่กลางคันมันจะไม่สวยนะคะแล้วก็ให้เห็นว่ามีความอากาศไม่ต้องใช้นิ้วเขียนนะคะใช้กรีนเนี่ยบีบเติมเพิ่มไปนะคะไก่ขาวเติมไป If you have some leftover, you can make this. และที่เหลือก็บีบในโอ่งนะคะเขียนค่ะ Little bit of icing sugar, and we put near the oven with the leg. ค่ะแล้วก็โรยที่เล็กน้อยนะคะแต่นำไปใส่เตาอบพร้อมกับด้วย We will bake around 130, 135. ค่ะไฟ130 135นะคะ Open flute. ค่ะก็เปิดมือด้วย Then we will need 2 ovens. The shaker, you can preheat the oven on 50, 160. And we bake 130 for about 40 minutes. Then I start with 30 and I will rotate. ค่ะว่าเชคเกอร์ที่เตรียมเตาอบไว้อยู่ที่160นะคะแต่เวลาใช้เราใช้130นะคะเวลาอบทั้งหมดคือ40นาทีแต่ว่าเชคจะเปิดฝาตอน30นาทีค่ะ Be careful on the less oven. We bake less the temperature and maybe less time because the less oven is stronger than the white oven or than this one. ค่ะก็นักเรียนน่าจะจำได้นะคะเทียบเตือนว่าเราอบด้านซ้ายมันจะไฟแรงกว่านะคะเวลาที่เราต้องน้อยลงนะคะ Swiss meringue. The Swiss meringue, we have egg white and sugar. ค่ะอันที่2คือเมอร์แรงนะคะมีไข่ขาวแล้วก็น้ำตาล In Switzerland, they have the machine, they have a gas stove under, not here. Then we can use bain-marie or we can heat directly on the stove. ค่ะในสวิตเซอร์แลนด์นะคะประเทศสวิตเซอร์แลนด์เขามีเตาที่อยู่ข้างใต้โถปัดแบบนั้นนะคะแต่เราไม่มีเราก็ใช้สามารถจะตีบนเตาโดยตรงหรือว่าจะทำอะไรก็ได้นะคะ Normally, we are late. Not supposed to 15 minutes normally. What's happened? Not wake up? My dad, like, he went to hospital, I changed, sleep with him. How many person? One person? So, แค่ที่
One person is missing. One. How many you have? 40? Okay, I strike like that. Here I don't want to put air. I just want to warm around 55, 60 degrees. The bain-marie, if you're not sure, it will be easier, or directly on the bed when you have experience. ค่ะเทคนิคนะคะเทคคนส่วนผสมเนี่ยไม่ได้ให้อาหารเข้าไปนะคะแค่กระตุ้นให้อยู่มั่นเท่านั้นนะคะถ้าเราคิดว่าเรามั่นใจนะคะทำเป็นแก๊สเป็นยังได้แต่ว่าถ้าไม่มั่นใจใช้ความผิดดีกว่านะคะใช้น้ำร้อนดีกว่า And when it will be hot, I will whisk by machine. This one you don't do, then I use the machine. Quite difficult by hand. ค่ะก็พอเริ่มร้อนนะคะได้อุณหภูมิแล้วเราจะใช้เครื่องตีนะคะการจัดจะใช้มือได้ยากค่ะ Then you can check with your finger. 60 degrees, you cannot keep your finger. It's too hot. You will burn. Then with my finger, I'm used to do that. Or you use thermometer. ค่ะก็เช่นมีประสบการณ์นะคะเวลาที่ใส่แรงวางทิ้งลงไปแล้วเกิดว่าร้อนจนทนไม่ได้เนี่ยแต่แปลว่ามัน60 องศาแล้วนะคะถ้าไม่ชัวร์เลยก็อยากจะใช้เครื่องวัดอุณหภูมิก็ได้นะคะ When it will be still warm, I will pipe. ตอนนี้แล้วนะคะตอนที่มันยังเป็นก็จะดี Then later I will do the French meringue. Some companies prefer to use the Swiss meringue. Some companies will use the French one. It's quite similar. These two meringues, they are done for baking in the oven. ค่ะก็ความสูงนะคะก็จะบางบริษัทเขาก็จะชอบบางร้านชอบใช้เป็นแมลงบางร้านก็ใช้เป็นแมลงนะคะซึ่งจริงๆแล้วสองสูตรเป็นแมลงแบบเป็นแมลงใช้เคียงกันเหมือนกันนะคะเลยบอกว่ามันจะเป็นอะไรที่ไม่เอาเข้า We will bake at 80, 90 degrees. Open flame. ค่ะจริงๆแล้วจะบอกว่าเป็นแมลงที่อบนะคะอบด้วยอุณหภูมิ80 ถึง 90 องศานะคะ แล้วก็เปิดกล่องนะคะเปิด You make something like this in Thailand. ทำอะไรแบบนี้ที่บ้านเราบ้างไหมคะ What do we do in Thailand with this kind of meringue? บ้านเรามีแมลงนะคะค่ะ You remember we talked about that earlier. We make the Italian meringue to decorate the lemon tart. When we have done the fruit tart in practical, in demo we have the lemon tart and we cover with something similar, the Italian meringue, number 4. ค่ะก็ตอนที่เราทำในเลมอนทาร์ตของเราจะทำเป็นทาร์ตเนี่ยเราทำแมลงก็จะติดกับหน้าของเลมอนทาร์ตใช่ไหมคะเราจะใช้เป็นเล่นแมลงนะคะก็ติดเบอร์สีนะคะ Little bit longer. How do you do in Thailand with this? Something similar. ว่าเราเทศเนี่ยค่ะที่เราแรงที่เป็นยังไง How do we make this? ค่ะ I mean the meringue in the middle. Meringue is egg white and sugar. What egg white do we use? ดักไข่ดาวดักไข่ดาวดัก On the ไข่ neck? ดาว What sugar do we use? Palm sugar. Traditionally, nowadays sometimes they use the chicken eggs, but traditionally palm sugar and duck egg. ปัจจุบันก็อาจจะเป็นไข่ไก่นะคะแต่ว่าถ้า
Then with this meringue we can make different things. We can also, I said earlier, we bake in the oven, but sometimes you might see that better in the term, or not in basic, but in intermediate. We make some mousse. Traditionally, the mousse combine the meringue with the mousse is the Italian meringue. But some chefs, they use the French meringue or this meringue. ค่ะในบางทีในบางครั้งเขาก็จะใช้ส่วนผสมในขาวนะคะเป็นจะเรียกเบอร์แรงผสมนะคะแต่ที่บางคนก็จะใช้เป็นแรงนะคะ Or sometimes in some mousse, we use the mixed egg white with sugar also, like some chocolate mousse for example. Here I will make what we call the meringue. ค่ะก็หรือว่าบางคนก็อาจจะเป็นใส่ขาวนะคะ And we can add some coloring in the meringue. ค่ะเราใส่สีลงไปในตัวแรงได้เช่นกันนะคะตัวนี้เป็นแรงเล็กๆนะคะแรงเล็ก I see some shops in Thailand, they do this kind of meringue. ก็ร้านนะคะในบ้านเราก็จะชอบทำแรงแบบนี้ค่ะเล็กๆ You can buy that we do after some mushroom to decorate the lot of Christmas. Something that you will see. พี่หนูใช้ดินสอ Here the oven is too hot. I keep it open a few minutes to let the temperature not down for this kind of product. Okay? 'At the end of the term, there is a cake for Christmas in shape of log. We call it bûche in French. And on top of the bûche, traditionally, we put some mushroom. And the mushroom, we can find like this. I do the foot and the top. I stop to find, I leave the right, and I do the top. That's what I call Parisian mushroom. ค่ะก็ในตอนท้ายของคืนนะคะที่เจบอกนะคะเราจะมีการทำนะคะซึ่งเป็นเค้กของขอนไม้บนขอนไม้เนี่ยเราจะใส่รสเผ็ดนะคะที่เป็นนะคะ เห็นเหมือนเห็นเยอะอีกเยอะอีก ไม่เผ็ดหรอ We can also the kids, not only the kids, but the kids they love that. We can do a mushroom family. แฟมิลี่ใช่ไหม เป็นครอบครัวเลยก็ได้นะคะเด็กชอบนะคะ ลูกมันต้องใหญ่ขนาดนั้นมันเหมือนหอยเชลล์อะหอยเชลล์อบเนยอะ จินตนาการหลังจากนี้ไปพี่นาจะต้องบอกเขามาเป็นที่นี่ไม่ใช่คือเปลี่ยนระบบอะไรบางอย่างแต่คนนี้เขาต้องรู้เขาเป็นเด็กไม่ว่าตัวเองจะสั่งไม่เอาอะไรมาอาหารไม่ได้เลย We can also do like that. I try, I stop, I try it again, and ไม่ up. ต้องกินคนเดียว But I got Chinese mushroom. ก็ถือไปกินเลย เ
ก็ถือไปกิน ก็บีบแล้วก็ลองตอนแรกนะคะแล้วก็ตัดเป็นมานะคะ เหมือนเขาบีบเอียงๆเหมือนฟรีสไตล์เชฟ Yes, with, I will do it. Then we can sprinkle some coloring โทรป่ะ wet, for example, เจ้าหญิงบ๊อบบี้อะ on a mushroom, I mean. Or we can also put some หนูน้ำได้ไอ้ขน cocoa ตั้ง เรา ไอ้ข สาน มาร ตั้ ถ ง โรยเป็นเครื่องเติม เบ ไป อร์ ได้ แก้ม ไหมแดงนะคะหรือว่าจะเป็นรูป นั่นแหละโทร In the shop, when they have the bush, they have many sorts of bush, different flavors, aromas. เทเลทับบี้อ่ะ Do เทเลทับ different บี้ color of mushroom. Like that, they know that this one is coffee, this one is marinade, this one is chocolate, whatever. ค่ะก็ทางร้านนะคะก็จะทำเป็นผลไม้นะคะหลากรสนะคะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเห็ดที่เราใส่ถุงเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกได้ว่าแต่ละรสอะไรนะคะอาจจะให้รสกาแฟฮันนี่หรือว่าช็อกโกแลตนะคะก็บอกมาแตกต่างกันได้ ชินนามอนโกโก้ Cocoa water, or it could be, I said, coloring. You can take a brush like this and do like that to sprinkle some red coloring. มันจะมีแบบที่เราอยากให้แปะสีนะคะเป็นผงสีใช่ไหมคะใช้แปะแบบนี้ค่ะแล้วก็ดีปล่อยออกมานะคะก็จะเป็นการต้องเป็นผงโกโก้ค่ะ Next, at the beginning I use a small tip. Here I use a tip a little bit bigger, like number 10, 12, to make snowman. Again, Christmas, it's in winter in France. And there is snow. And I do a body like this. I stop and I do the head. ค่ะตอนนี้เปลี่ยนหัวบีบนะคะเป็นหัวบีบที่หัวโตขึ้นนะคะประมาณ12ก็ทำเป็นตัวขนมหิมะค่ะ ใช่โอลาฟเหรอ ขนมหิมะนะคะก็เป็น ใช่โอลาฟเหรอ ของเทศกาลแบบฤดูหนาวของทางฝรั่งเศสนะคะของเขามีค่ะ I will do one per person because you are not so many. I know you love it. หรือถ้าไม่ได้เรียนคนละตัวเลยนะคะหรือว่าจะเป็นตัว เหมือน Normally it's not kids. ไอ้ที่นั่นที่เป็นตัวขาวๆมันชื่ออะไรนะบิ๊กนี่ทันลูกเขาเนี่ยทันลูกไม่รู้เขาไม่แบ่งกันหัวกับตัวคู่หนึงแบ่งกันคนหนึงหัวพี่นี้ต้องไปจบเดี๋ยวนะแป๊บนึงเดี๋ยวอยากแป๊บนึงต้องคือหนูก็จบไม่ทันเหมือนกันตลกมาก I will need another one. โฟนหนูก็ยังจบไม่ทันเลยที่จริงคือมั่นใจว่ามาก่อนไม่ได้ช่วยอะไร This meringue we make, and after we keep it storage room. Keep it dry. It's something that we can make in mise en place, even 2-3 weeks Christmas cuisine, and we will make this mushroom and decoration in mise en place. เอาทำปุก ค่ะก็เราปลูกเรียบร้อยนะคะเราก็สามารถเก็บตัวของตกแต่งแบบนี้นะคะรูปหน้าสำหรับการเป็นทำเค้กที่บ้านได้เลยนะ2-3อาทิตย์เลยนะคะในห้องเก็บที่มีความเรียกว่าเป็นห้องที่แบบแห้งนะคะไม่มีความชื้น For the, have you done tomato before? ค่ะนี่แค่ทำดูแลนะคะ No?
in Thailand? No one has been abroad? มีใครไปเที่ยวแล้วได้ปั้นทำโรงแรมบ้างไหมคะที่นั่นค่ะ No one been abroad to make stuff? เคย To see the snow? ไปช่วงเคยใช่ไหมคะเคยปั้น Then when we make a snowman, we take some branch from the tree. Here we have time. Similar for the arms. ออมแต่งอย่างนี้เปล่าออมแต่งอย่างนี้ได้บ้าง ค่ะก็เวลาเราทำโรงแรมนะคะ เราก็จะเอากิ่งไม้นะคะวันนี้เราใช้ก้านของ หรือว่า ไม้ กิ่ง นะคะ อะไร ทำเป็น กิ่ง แผ่น ทางทาง And then we will bake. And later, I will put more decoration. ค่ะเดี๋ยวอบนะคะใส่แกะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเข้าอบแล้วก็ใส่เพิ่ม จมูกเหรอไม่เก๋รู้จักเว้ยเก๋รู้จักวิถีพี่เนยเฉยเกิดวันแล้ววันนี้เขายังไม่หลับอยู่ตอนนั้นสมาธิไม่ได้ในสติฉี่เนี่ยเพื่อนเองตอนที่ตรวจฉี่ของคนไม่เคยเจอ And depending the size, it takes more or less time for baking. About 1 hour minimum for the smaller mushroom. This about 1.5 hours. If you make something bigger, sometimes it's 2 hours. ค่ะแรงแบบนี้นะคะถ้าเป็นชิ้นเล็กๆอย่างเห็ดเนี่ยค่ะผมจะชั่วโมงหนึ่งนะคะเราจะลองอย่างที่เจบอกไปแล้วตอนต้นนะคะถ้าเป็นโรงแรมต้อง2 ชั่วโมงครึ่งนะคะแต่ถ้าชิ้นโตกว่านี้เลยเนี่ยจะได้2 ชั่วโมงนะคะ ชั่วโมงครึ่ง And after, I will do the French meringue. เป็นภาษาที่วิธีการทำเป็นอะไร If you look your recipes, French, Italian or Swiss, the normal ratio is 1 egg white for 2 sugar. This means double sugar. ค่ะไม่ได้เป็นสูตรนะคะต่างเลยของโรงแรมทางฟิสแล้วก็อิตาเลียนนะคะอัตราส่วนของไข่ขาวกับน้ำตาลจะ1:2นะคะก็คือไข่ขาว1 ส่วนนะคะแล้วก็น้ำตาล1 ส่วน Sometimes it's too sweet. Then, like, you know the pavlova? You hear about pavlova? นักเรียนรู้จักคำโลว่าใช่ไหมคะเคยได้ยินคำโลว่าก็บางครั้งมันจะหวานเกินไปนะคะ Pavlova is meringue, normally French meringue, and we reduce the sugar and we put some starch to have the same texture. Like that it's less sweet. ค่ะคำโลว่าเนี่ยมันก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งก็คือการทำเป็นแปลงที่ลดน้ำตาลลงนะคะแต่ว่าใส่นะคะใส่สารเข้าไปนะคะมีความให้มันอยู่ตัวมากขึ้นนะคะทีนี้รสมันจะได้เนื้อแต่ว่ารสจังหวะรสความหวานเนี่ยมันจะน้อยลง Then here in the French meringue we have egg white. We have then 1 egg white, 1 egg white, 1 normal sugar, caster sugar, and 1 icing sugar. Then total we have 2 sugar, but half. ค่ะก็ในอัตราส่วนนะคะใส่นะคะ1 ส่วนที่ของน้ำตาลจะเป็นน้ำตาลธรรมดา1 ส่วนของน้ำตาลจะเป็นน้ำตาลเข้มเพราะฉะนั้นก็จะใส่เป็น2 ส่วนค่ะ Swiss meringue, we heat. French meringue, we whisk, and we add the sugar later. ค่ะที่แมลงนะคะเราจะให้ความร้อนนะคะตั้งไฟแต่ว่าถ้าเป็นแมลงเนี่ยเราจะลดน้ำตาลก่อนนะคะแล้ว
We can put also some coloring. ค่ะเราสามารถใส่สีเพิ่มเติมได้ค่ะ We can do everything that I do with the Swiss meringue. I can do the same with the French meringue. It depends on the company. Some company will prefer the Swiss meringue. Some company will prefer the French meringue. ค่ะก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ใช้เป็นตัวสวิตเซอร์แลนด์นะคะเราทำกับเป็นแบรนด์ได้แบบเดียวกันเลยนะคะแล้วแต่ว่าแต่ละร้านเขาจะชอบใช้อะไรมากกว่ากันนะคะ I don't know for the customer, but I don't hear what you said. Almost nothing. The microphone is okay? Can you hear? Yes? You hear what she said? And here, can you zoom this? Look first. Here, it's for me, like before when I do the meringue for the success. It's for me, I start to add the sugar little by little, and I speed up. ค่ะก็อันนี้จะเหมือนกับการที่เป็นคาบุฟเฟ่นะคะค่อยๆเพิ่มน้ำตาลเข้าไปนะคะแล้วก็เร่งสปีดขึ้น You see number 7, ratio 1:2. But sometimes we have less sugar. If it's too sweet, you will see in intermediate level or superior level, sometimes we put less sugar to have something less sweet. But when we bake in the oven, you need enough sugar. You can reduce a little bit, but not too much as sometimes that we do for some mousse. ค่ะก็อัตราส่วนของแมลงนะคะเดี๋ยวให้ดูในข้อที่7นะคะ1:2 1:5 1:2อะไรพวกนี้นะคะอัตราส่วนที่ลดลงอ่ะมันก็เราจะได้เรียนในตอนในขั้นที่เรียนวัตถุดิบนะคะแต่ถ้าจะเอาเข้าอบน้ำตาลต้องเท่านี้ค่ะมันจะลดได้นะคะ Then meringue is firm and the icing sugar, sift, I will combine with the spatula. ค่ะในส่วนไอซิ่งที่เหลือนะคะไอซิ่งเราต้องร่อนนะคะเสร็จแล้วก็จะใช้พยายามมาเติมมาร่อนเข้าไปในนี้ค่ะ At the pavlova, it's usually it's French meringue. Then we substitute some icing sugar by starch, and we bake. And after we serve with chantilly and some fresh fruit. Then I see in Thailand sometimes they do mango lime pavlova. In France we do with some berries. ค่ะก็เพราะว่านะคะจะเป็นอะไรนะคะแต่ว่าเราลดปริมาณน้ำตาลลงโดยใส่เป็นสารหรือจะแป้งเข้าไปทดแทนนะคะก็จะเสริมพร้อมกับครีมของที่นะคะแล้วก็จะเป็นผลไม้ถ้าเกิดว่าเรานะคะก็อาจจะใช้เป็นพวกมะม่วงหรือว่าเป็นมะนาวนะคะถ้าเป็นทางยุโรปเขาทางฝรั่งเศสเขาก็จะเป็นพวกเบอร์รี่นะคะ Then we can pipe, I said, or you may have seen that. I see sometimes, I see in La Baguette, there is La Baguette in Emporium, there is one, the first shop I think it was in Pattaya, there is several shops I think in Thailand, they sell something like that. Can be smaller, can be pipe, can be bigger. I don't make too big because after it takes too long for baking. ค่ะเสร็จแล้วเราก็จะเอาเข้าอบนะคะอาจจะบีบเป็นบีบนะคะบีบเป็นลูกทรงนะคะหรือว่าทำเป็นทรงแบบนี้นะคะก็เป็นก้อนใหญ่นะคะจะบอกที่ขายที่ร้านที่เราแบบแกะนะคะรู้สึกว่าจะอิตาเลียนนะมีขายที่ร้านนะคะก็จะมีอย่างนี้ยค่ะอบนะคะเก็บจะไม่ปาดก้อนโตเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นเราก็จะติดพัทยาหน้าเรา Now we don't eat too sweet, you know, the people they mind more and more, but when I was kid, we eat this as a snack after the school. We go to the pastry or bakery shop and we buy that. ค่ะก็ในสมัยที่เป็นเด็กนะคะพอกลับจากโรงเรียนนะคะก็จะแวะร้านขนมแล้วก็ซื้อพวกเนี้ยค่ะซื้อขนมของว่างของเด็กฝรั่งเรานะคะก็จะแบบเนี้ยเข้าให้เด็กหวานมากแล้วใช่ไหมคะ
add some coloring to have something green or pink. We can also put some cocoa powder inside. ค่ะเราจะทำสีให้มันดูน่าสนใจด้วยการใส่สีนะคะสีเขียวสีชมพูอะไรก็ได้นะคะหรือว่าจะโรยสีโกโก้ก็ได้ We can put some sliced almond on the top. Here, I will just put some cocoa powder on baking. เดี๋ยวเชฟของเชฟจะใส่โรยเป็นผงโกโก้นะคะก่อนจะเอาเข้าผงแต่ว่าถ้าเราอยากจะผงด้วยเป็นอัลมอนด์แผ่นก็ได้นะคะโรยด้านหน้าพร้อมกับแผ่นได้ Then this take more time. Maybe at the end of the demo it won't be completely baked, but it will be baked enough to show for the photo. ก็ก้อนใหญ่เนี่ยเขาบอกว่ามันน่าจะต้องใช้เวลานานนะคะตอนท้ายอาจจะไม่ได้แบบออกเต็มที่ทั้งชิ้นนะคะแต่ว่าเดี๋ยวมันก็คงจะอยู่ตัวมากพอได้เรียนถ่ายรูปอะค่ะ Then next I continue with the succès entremet. I will do the nougating. ค่ะเดี๋ยวมาทำที่ทำเส้นต่อนะคะโดยการเขียนเรียงโครงค่ะ Nougating. How do we say nougating in Thai tongue? They don't hear. นะคะเรียกว่าอะไรนะปวดตับเหรอ ปวดตับ มันตับดีไหมอ่ะปวดตับอ๋อโอเคค่ะคุณหมอบอกว่ามันจะเป็นทางจากคนที่ตกนะคะน่าจะเป็นค่ะอ๋ออันนี้เป็นอัลมอนด์ค่ะ Then here I done with sliced almond. We could do with peanut, with another nut. ค่ะวันนี้เราทำนูกาตินกับอัลมอนด์แผ่นนะคะ แต่ว่าเราสามารถทำกับสีโสมหรือว่าสีอื่นได้ Then the nougating, it's the water and sugar ค่ะนูกาตินนะคะ and glucose to boil together to make a caramel. ค่ะเราจะมี3 ส่วนนะคะเทียบรวมกันคือน้ำน้ำตาลแล้วก็กลูโคสนะคะทำกัน I will need a sipat to when it's will be cooked. I will put it on the sipat. ค่ะเดี๋ยวพอเทียบเรียบร้อยนะคะได้ที่เนี่ยเชฟจะเอาไปใส่ค่ะ And don't make the caramel too dark. Will be bitter after you cake. ค่ะเรา Don't จะ make it too light color. If it's too light color, it's not tasty. ค่ะวันนี้เชื่อน้ำตาลนะคะได้เป็นสีคาราเมลสวยๆนะคะอย่าสีเข้มไปโอ้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าอ่อนไปก็ไม่ได้รสชาติ You can share one sipat for 2-3 ingredients. You put on the rack like that. It's cooled down faster. ค่ะเชฟได้วางนะคะที่แผ่นบนแบรนด์นะคะมันจะได้เป็นตัวได้ไวนะคะ แล้วก็ดูแผ่นอาจจะแชร์กันนะคะแบ่งกันเป็น2-3 คนก็ได้นะคะ And the nougating, it's we can use here. We will chop when it's cold to put inside the buttercream to give some taste and some crispiness. ค่ะเชฟเรียนรู้กันเรียบร้อยนะคะ เราจะสับเขานะคะ แล้วก็ไปใส่เป็นด้านในของเส้นนะคะ พร้อมกับบัตเตอร์ครีมมันจะให้ความกรุบกรอบแบบนี้ You can eat at the confectionery like a candy. When it's cooked, we roll out. We cut some square or rectangle. We wrap in a plastic cellophane for selling.
When your syrup starts to boil, you wash, you can share 2-3 students also. You wash the edge of the saucepan. And after, I don't use thermometer, I look the color. ค่ะก็เวลามันเดือดนะคะต้องคอยหมั่นทำความสะอาดด้วยแปรงกับน้ำด้านข้างๆอย่าให้ไหม้นะคะมันจะแยกกันแบบเลือดไม่ได้นะคะใช้ร่วมกันแล้วก็กับน้ำตาลเนี่ยไม่ลดอย่างนี้ค่ะ The nougating, we can also use to give crispiness. You will see, I think it's tonight, in frozen dessert. ค่ะก็นอกเหนือจากจะเอาไปทำแข่งแล้วนะคะก็มันจะไปให้รสชาติให้กับตัวเส้นเล็กๆนะคะเราเป็นพวกขนมที่เก็บให้เย็นนะคะ Nougating in French we call it sometimes croquant. Croquant means something crunchy. Croquant. เป็นอะไรที่มันกรอบๆค่ะ And we make the croque en bouche. Croque again. Croque, crunchy. Croque en bouche is the traditional French wedding cake. ค่ะแล้วก็ไอ้คอมโพสที่เรากรอบเนี่ยค่ะเราก็เอาไปแบบพัฒนาเป็นโคโค่มูสนะคะก็คือเป็นโคโค่มูสเนี่ยจะเป็นเค้กแต่งงานของฝรั่งเศสเขา Then we make the nougating. We ABC roll out with rolling pin, and after we cut. Then we cut the size that we want. There is many possibilities. Coq en bouche should be the DEMO20. ค่ะโคโค่มูสนะคะโคโค่มูสจะเป็นเดโม30นะคะเดโมก็เราทำเพื่อเองนะคะเสร็จแล้วก็รีดให้มันเป็นแผ่นบางๆนะคะแล้วก็ตัดเอาไปทำนะคะได้หลายอย่าง The nougating we can make in mise en place and keep in a storage room. ค่ะก็มันก็เป็นสิ่งที่เราสามารถเตรียมไว้ล่วงหน้าได้นะคะแล้วก็เก็บไว้ในห้องเก็บได้ค่ะ Also we can remelt in the oven. When you make a coq en bouche, for example, or when they make the confectionery, the rectangle, they will ABC, and if they have some trimming or if they make a large amount, they will keep it hot in the oven around 100-120 degrees. Like that they can use it again and again. Here it starts to become caramel then. Be careful. You mix like this. Don't stir too much with your spatula. Better to mix like that to have the same color everywhere. ค่ะเชฟอยากให้เชฟทำให้สิ่งมันเสมอกันนะคะแต่ว่าพยายามอย่าใช้พยายามกดมากนักนะคะไม่ให้พยายามให้ความให้สิ่งมันกระจายทั่วกันค่ะนะคะปกตินะคะสามารถจะอุ่นได้นะคะแต่ก็เทเหลือเนี่ยเวลาที่ตัดจากนำมุกแล้วนะคะเก็บไว้ในเตาอบสักให้มันละลายนะคะลงสัก100-120แล้วก็เอามาทำความใช้ได้ใหม่ได้เรื่อยๆ A bit darker, but not too dark. And then I will incorporate the almond. Toasted. Sliced and toasted. ค่ะก็พอได้สีสวยนะคะเชฟก็จะใส่แผ่นอัลมอนด์ซึ่งอันนี้เป็นอัลมอนด์ยังไม่ได้ย่างใช่ไหมคะมันสไลด์เป็นแผ่นก่อนแล้วก็เอาไปคั่วนะคะต้องคั่วก่อนแล้วถึงจะมาใส่ค่ะ Then I turn off the stove. Otherwise it's continue to cook. You stir, and after you pour on the seed pot. ค่ะพอได้สีสวยนะคะเชฟแต่ไฟมันก็ยังต้องมีความร้อนค้างอยู่นะคะเพื่อมันยังจะร้อนต่อไปแล้วก็ถึงเริ่มขึ้นนะคะคนเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ไปเก็บได้เลย In case that is too light color, we can still continue to cook a little bit. Sometimes when you do that, you're not sure. If it's light, we cook a little bit more to have something a bit more tasty. ค่ะถ้าเกิดเติมอัลมอนด์ลงไปแล้วเรารู้สึกว่ายังไม่พอใจนะคะสียังอ่อนไปเนี่ยเราเปิดไฟเพิ่มแล้วก็ทำให้เราสีเปลี่ยนเพิ่มขึ้นได้นะคะ เพราะว่าถ้าสีจับเยอะขึ้นเนี่ยนะคะรสชาติ And if it's ready, up. ค่ะ
don't leave it like this. It will be tricky after to shop. And first I put on a pad, and after I will spread a little bit. Don't touch, it's very hot. ค่ะ You ก็ spread a little bit like this, will be easier later on. ค่ะเสร็จแล้วเทลงบนซิลแผ่นนะคะเททั้งหมดลงมานะคะอย่าจับนะคะเพราะร้อนมากเลยในการเคี่ยวนะคะแล้วก็ถ้าเราทิ้งไว้ทั้งสุกแบบนั้นแล้วมันแห้งนะคะมันก็จะสับยากเพราะฉะนั้นเราต้องแกะออกให้ออก Sometimes if you are not fast enough, you may have some nougating still inside there. You can do it also with induction. With the gas it's easier, because with the gas we can put like this to melt and to swipe again. But you will be in time, I think, then you should warm a little bit to finish to swipe if necessary. But try to do it in once, it will be better. ค่ะในกรณีที่น้ำเกรดเทช้านะคะเราก็มีส่วนต่างๆที่ข้างหม้อเนี่ยเราไปตั้งไฟนะคะปิดกัสเส้นตะลุยได้นะคะก็คอยดูแล้วกันนะคะพอมันละลายก็เท For you, your workflow is different. You do the pralinette first. I'm doing the pralinette. ค่ะตอนนี้เริ่มทำผลิตนะคะแต่ว่าเวิร์กโฟของเทนจะต่างกันเริ่มทำผลิตก่อนนะคะ Water, sugar, to make your sour. ค่ะเริ่มที่น้ำตาลด้วยน้ำและน้ำตาลนะคะ Pralinette. Pralinette, you remember? We used the pralinette for the Paris-Brest. We have done the pralinette when we did the apple tart. ค่ะก็คาริเนตนะคะหรือว่าคาริเน่เนี่ยเราใช้ตัวคาริเน่ทำคาริเวสนะคะแล้วก็นอกจากนั้นก็ยังมีตัวน้ำตาล ทำเป็นเข้ามาได้นะ Here I have the diced toasted almond. ค่ะอันนี้เป็นอัลมอนด์นะคะเต๋าหรือว่าอัลมอนด์โทสต์เต๋านะคะแต่ว่าต้องคั่วด้วยนะคะ Why you start with the pralinette? Because sometimes you overcook and then they are stuck together. At the end, they have to be like this, but combined with the syrup. Then if you overcook, the syrup will become caramel and stuck and will be like a nougating. Then in case that this happens, you will use it as a nougating. And you will redo the pralinette, because the pralinette, they must be like this. You will see why at the end to decorate your cake. If it's over caramelized, it's not nice, and you cannot put it nicely around your success entremet. ค่ะสาเหตุที่แม่เรียนเริ่มทำคาริเนตก่อนเนี่ยเพราะว่าถ้าเราเคี่ยวน้ำตาลมันเกินไปแล้วเราเอาตัวอัลมอนด์สับเนี่ยเป็นสารครับเนี่ยมันกลายเป็นปกติคือจัดกันเป็นก้อนเลยนะคะแล้วก็ไม่เหลือกันมันจะต้องเป็นลักษณะเป็นเม็ดแบบเนี้ยค่ะเพื่อจะเอาไปตกแต่งรอบๆของทุกเส้นนะคะถ้าเกิดมันจับกันเป็นปึกเลยแล้วก็กลายเป็นปกติเราก็ใช้มันเป็นปกติแล้วก็เริ่มทำคาริเนต Then for the pralinette, we cook 110, 115 kilo cake. ค่ะก็น้ำเชื่อมนะคะ115 องศานะคะ The same method as the pralinette at the beginning. Remember, we have cooked the syrup 110, 118 for pralinette. We add the almond. We stir. What happens when we stir? ค่ะก็เวลาที่เราคนกับขวดเป็นยังไงคะมันจะทำ It will recrystallize, and after we cook to toast the almond and to have a caramel. Here we don't want the caramel. We want just crystallize, and after we will caramelize a little bit, but not too much. So 110, 115, turn off the stove, I come back, and it should crystallize. ค่ะวันนี้เราทำน้ำเชื่อมนะคะ110 ถึง115นี่ถึงตอนที่เรา
pralinette is something that we can make in mise en place for 1 week, even more, keep in storage room. ก็เช่นกันนะคะเป็นเห็นเนี่ยเป็นของที่เราเตรียมไว้ได้ข้างหน้านะคะมากกว่านั้นก็ได้นะคะทำเสร็จแล้วก็เก็บไว้ในห้องเก็บของได้ Here it starts to crystallize. I continue to stir. เดินออกไปเลย ค่ะจะเริ่มเห็นว่ามันจับกันนะคะเทเล่นวนวนอยู่นะคะ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำ เดี๋ยวได้น้องบอก And then when it's crystallized, we turn on the stove gently, not too hot, to caramelize a little bit, to give some caramel taste to the sugar. ค่ะมันไม่ยังปิดไฟนะคะแต่พอมันเริ่มตกผลึกนะคะแล้วก็เป็นเหมือนจะแห้งแล้วนะคะเทจะได้เปิดไฟนิดนึงนะคะเพื่อจะให้มันจับขึ้นมานะคะ Here it's crystallized and the nuts are separate. Almonds are separate. ค่ะมีน้ำตาลเครื่องนะ Here คะ I can ไม่ติดกัน restart. You need a tray with baking paper. ต้องเตรียมถาดกับกระดาษรองผมเตรียมไว้ด้วย Okay, here if you cook too much, you will be stuck, more or less. And be careful. You want the nuts, the almond separate. ค่ะพอเราเริ่มเปิดไฟนะคะแน่นอนมันก็อาจจะเริ่มติดกันนะคะก็ต้องระวังด้วยนะคะกับแต่ละเกรดแยกออกจากกันนะคะไม่ต่อกัน Normally, when I pipe, I should have removed my paper here. This one you keep in your fridge, like that you can use for your pralinette. ค่ะพอเทปผิดเสร็จเรียบร้อยนะคะทำเป็นแผ่นแล้วเนี่ยจะเก็บกระดาษไว้นะคะแล้วก็ทำให้เย็นนะคะเพื่อจะใช้กับมันเป็นต่อได้ Here I start to melt the sugar. เริ่มจากทำน้ำตาลละลาย And it's a bit tricky to do. We try to give maximum of taste, but if we overcook, then it sticks. If it's undercooked, it's not tasting. ก็อันนี้จะเป็นงานยากอย่างนะคะก็คือการทำให้ความร้อนเขาจนกระทั่งมันจะมีรสชาติขึ้นมานะคะ แต่ว่าถ้าเราให้ความร้อนไปเรื่อยๆนะคะมันอาจจะติดกันก็ได้นะคะก็ต้องทำให้มันสมดุลระหว่างการมีรสชาติที่ดีด้วยแล้วก็ไม่ติดกันด้วยนะคะ You see, I stir a bit fast, because if I don't stir, the syrup will melt more, and the nuts, they will stick together, and I will have some pieces of nuts stuck together. And it's important to stir to keep the almonds separate. Here it starts to caramelize. ค่ะก็เวลาคนเนี่ยมันก็เป็นส่วนสำคัญนะคะในขั้นตอนนี้เพราะว่าถ้าเราไม่คนเนี่ยมันก็จะกลับมาติดกันเพราะว่าน้ำตาลมันละลายนะคะคนไปเรื่อยๆมันก็จะค่อยๆกลับมาดีแต่ว่าเม็ดมันก็ยังแยกเป็นส่วนๆค่ะแล้วก็น้ำตาลก็ยังคงจะมีความเป็นเป็นผลึกเป็นพวกแห้งอยู่นะคะ You can continue outside the stove or turn off the stove. ค่ะก็การยกออกมาบนนอกเตานะคะ
when it's ready, you see, they should be separate. ค่ะพอเรียบร้อยนะคะได้สีสวยแล้วก็ต้องเก็บเก็บแยกจากกันด้วยนะคะ This one, I do that. Be careful. You can use paletta to separate some if necessary. You see here, or later when it's cold, sometimes there is some pieces it can separate. But again, if I go more, sugar will caramelize more and stick everything together. Then, never mind. We will chop, and you won't do the nougating. You will use this chop. Will be roughly the same, and you will redo your pralinette. And if you miss again, we will give you from your friend. But normally, it shouldn't happen. Hopefully. รอบแรกที่ทำผลิตเด็ดนะคะถ้ามันออกมาแล้วไม่สำเร็จนะคะก็จะเป็นที่เก็บของนะคะรอบสองต้องได้แล้วนะคะต้องได้ทำเป็นผลิตเด็ดแล้วถ้าไม่ได้จะเป็นเพื่อนนะคะแต่คิดว่าน่าจะต้องสำเร็จ Next, the buttercream. Buttercream, you will do 2% together. Then, Tong is cooking the sour water and sugar at 115 degrees. ค่ะแล้วก็ครีมนะคะตอนนี้คุณคงเตรียมน้ำเชื่อมพิเศษ115นะคะน้ำกับน้ำตาล115องศานะคะของนักเรียนทำเป็นทีม2คนนะคะทำด้วยกัน I put the yolks in the bowl and we will do it by mashing. Then we will need a mashing, the shaker. One mashing for 2 persons. ค่ะเอ็กเกอร์นะคะต้องใช้ตัวนี้ต้องเตรียมโถปั่นด้วยนะคะ1โถสำหรับเด็ก2คนนะคะแล้วเราก็ต้องเตรียมไข่แดงรอไว้นะคะ When you finish to stir the syrup, you have your whisk. You break the yolk, and your partner will give you the syrup slowly at the beginning, very slowly, and don't burn the yolk. In the middle, don't burn your partner. If you burn your partner, I burn you. ค่ะก็พอน้ำเชื่อมได้ที่ปั๊บนะคะเราค่อยเริ่มตีไข่นะคะแล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยเทน้ำเชื่อมค่อยๆเทนะคะอย่าเทบนเพื่อนนะคะเทในไข่เทช้าๆนะคะเพื่อให้ไข่แดง Then faster, after a while, it's hot. Now we can speed up, and you stir. 1 pour, 1 stir. ค่ะก็ค่อยๆวนไปเรื่อยๆนะคะตีไปเรื่อยๆนะคะ After you may have syrup on the edge, you scrape and whisk it. ค่ะพอคนไปเรื่อยๆแล้วนะคะอาจจะมีน้ำเชื่อมค้างข้างๆนะคะก็ให้กวาดลงมานะคะหลังจากนั้นเอามากรอง Whisk it because you may have some eggshell sometimes or some crumbs from the egg or something a bit burned and better to sift. And after, by machine with the whisk very fast to emulsify. That's what we call pâte d'amande. Rubber. Where is my document? If I have my document, I can see the number. ค่ะก็จากนั้นนะคะพอเรากรองต้องกรองเอาเศษแล้วก็อาจจะมีส่วนของให้หรือว่าเป็นเศษไข่นะคะต้องเอาออกด้วยนะคะแล้วก็เอาไปตีตรงนี้นะคะเป็นสีใจสุดเนี่ยก็จะอบนะคะ น้ำเชื่อมเมื่อกี้คือต้มกี่องศาอันนี้ไม่ได้ทำแบบว่าอันนี้ไม่ได้ทำเลย Can you read the book? Can you read the book? ค่ะ Yes? Can read? กระดาษนะคะ อ่านไม่ออกเพราะว่าตัวมันติด I
It's not on this board, but we will see later. จดหมดยังไม่จริง We will do again. That's what we call patamon. ค่ะส่วนอันนี้เราเรียกว่าโมนะคะ The motor is diced in a pitch. ค่ะก็ตอนนี้เลยนะคะเด็กนะคะ ดูเลยแล้วก็ดู การอบรมที่ดีนะคะ Then you are one studio, a fast studio. We do the buttercream. Don't divide, otherwise it's too small for the machine. You do the same amount. You will do, for example, and after, later you will see, I will separate the buttercream in two. ค่ะก็ในเด็กที่ทำไว้นะคะเดี๋ยวทำตัวบัตเตอร์ครีมนะคะแล้วก็แบ่งเป็นสองส่วนเนี่ยแบ่งครึ่งนะคะ Then when your nougating is cold, you can do like this, flip over. You can also break it. It will cool down faster. And when it's cold, or almost cold, we can chop. ค่ะพอมันเริ่มเย็นกันจากตัวนะคะเราอาจจะแบ่งเป็นเล็กลงนะคะเพื่อให้เด็กไวขึ้นนะคะพอมันเย็นขึ้นแล้วก็สามารถจับได้ Not too small. Otherwise, if you make very small, after it's not crunchiness, then we need some pieces. ค่ะเริ่มจับนะคะที่บอกว่าจับไม่ได้นะเพราะเราต้องการให้มันมีสัมผัสนะคะที่ความกรอบนะคะจะได้เจอความกรอบนะคะ And like this, the big piece I put on the side. I will do it again. จับเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวมันจะโตกันไปไม่แยกออกมาแต่ว่าตัด The steel pan, you don't have to wash. We give to the production, to the cleaner. They take care. You keep it flat. ค่ะที่แต่ให้เป็นร้านเป็นลูกค้านะคะเดี๋ยวโจทย์ให้ทำเป็นลักษณะนี้นะคะให้ลูกค้าเองนะคะแต่ว่าเวลาที่เราทำเสร็จแล้วนะคะก็วางให้มันเป็นแผ่นเรียบๆนะคะไม่ต้องทำขึ้นมาหลายรอบค่ะ เราต้องเตรียมด้วยใช่ไหมแผ่น Here also, if I continue, it will be too small. Then I remove the bigger piece. Keep on the side. ก็ตัดเรียบร้อยนะคะได้ที่ไม่แยกออกแล้วก็โตก็แบ่งไว้เพื่อจะทำ And up, I continue. Otherwise, it's too small if you don't do like that, and it's not crunchy. ค่ะมันจะเป็นชิ้นใหญ่เกินไปนะคะก็จะน่ากินนะคะแต่ว่าถ้าเล็กเกินไปก็ไม่ถูกต่อ Normally, we put 35%
of nougating in the buttercream. I think it's not on your document anymore. ค่ะก็ปกติแล้วจะไป5%นะคะในบัตเตอร์ครีม It says SQ of nougating. After you can put more or less. Normally it's 35%. Means if you have 100 grams of buttercream, you need 35 grams of nougating. ค่ะในสูตรของเราเป็นบัตเตอร์ครีมนะคะแต่ว่าโดยปกตินะคะน่าจะเป็นราวๆ35%ของน้ำหนักของบัตเตอร์ครีมถ้าเราใช้บัตเตอร์ครีม100 กรัมก็ต้องใช้แบบนี้นะคะ When the pâte à bombe will start to make noise, can you zoom this? The machine is on, the camera. When it starts to make noise, it's emulsified enough that you can slow down and we let it cool down room temperature. This you remember I show when I do the trapézienne, there was a mousseline, there was a buttercream, make a mousseline, here is the same. But this time you make it. ค่ะก็พอเครื่องมันเริ่มมีสีมากตอนนี้เห็นระดำนะคะก็ไม่แปลว่าเนื้อจะใช้ได้แล้วนะคะไม่ต้องสีนะคะแล้วก็ทำให้มีฝุ่นยังเป็นโฟมเป็นปกตินะคะก็จะใช้งานอันนี้ก็เพิ่งเคยทำที่เคยถ่ายให้ดูแล้วตอนนั้นโซโลเทียนใช่ไหมคะที่ผสมกับวัตถุดิบ Then when the success is cold, we ค่ะเพราะทุกเส้น do this. You need only two, huh? We have four. I mean the big one, huh? The nicer one should be the top. ค่ะก็มีไว้4 ชิ้นนะคะเราต้องการสวยที่สุดเลยค่ะส่วนอื่นเอาไว้ด้านบน I will do two cakes. นะคะเป็นผักเป็นนม I really don't hear anything. I don't know if you talk or not. I don't know if you're translating or not. Your microphone is something wrong for me. There is nothing from here. Can you call the engineer or something? Because I don't know if I can talk or not. I'm talking, but I'm the only one to talk today. Here, to know if it's ready, you touch here. It shouldn't be warm. If you're not sure, you ask me, or you can stop and put your thermometer. Should be less than 25 room temperature. ค่ะก็จากตรงโถนะคะมันจะต้องอุ่นนะคะเจนบอกว่าถ้าไม่แน่ใจก็ไม่ต้องอุณหภูมิห้องเนี่ยมันจะเป็น25 องศา If you have done the success correctly, it should be a bit smaller than your cake board. We pipe 14. We want a cake board 16. If it's too big, then cut it a little bit smaller like this. You take a knife and you cut a little bit. Better. ถ้ามันใหญ่ไปให้ตัดนะคะ ให้ตัดให้เล็กกว่าเค้กบอร์ดเพราะเค้กบอร์ดมัน6 เซน Yes. Nice, okay. I can hear you. ได้แล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ Then when it's ready, we put
the butter. ค่ะพอเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะใส่เนย สปิริต แรก And in France, we can have the first speed for the first time that you do the butter cream the speed the first speed what number maximum toค่ะ emulsify. When you put the yolk mixture on the machine, very fast, maximum to emulsify. Then the machine will start to make some noise. This means the pâte à bombe is emulsified, start to be firm. And if you leave it fast, it will collapse. Then slow down, medium speed, cool down, room temperature. When it's ready, we add the butter. ค่ะก็พัฒนานะคะที่บอกว่าเริ่มผลิตแรงสุดเลยนะคะให้เป็นแม็กซิมัมเลยแรงสุดเพื่อจะตีแล้วก็ให้มันเข้ากันนะคะแล้วก็เนื้อแน่นขึ้นมาแต่ว่าพอมันเริ่มมีเสียงในโถตีแล้วเนี่ยก็ต้องลดเพราะว่าไม่งั้นมันจะยุบตัวนะคะแล้วก็ค่อยทำให้เขาอุณหภูมิเย็นลงเพราะอุณหภูมิเย็นได้ที่เติมเลยค่ะอย่างที่เชฟเติมค่ะตอนนี้ค่ะ And the vanilla. ค่ะแล้วก็ตามด้วยวานิลลา Then in production, we make a large amount of buttercream because we use different flavor. Then you can keep 1 week in the fridge, and when you need, you have to smooth it. Number 9, lissé. Smooth. ค่ะก็บัตเตอร์ครีมนะคะปกติแล้วเนี่ยเราสามารถทำได้หลายสีเลยนะคะหลากหลายมากนะคะแล้วก็ตีเป็นการเตรียมไว้ในโปรดักชั่นได้นะคะพอถ้าเราตีไว้นะคะเก็บในตู้เย็นได้1 อาทิตย์นะคะก่อนที่เราจะนำมาใช้ครั้งหนึ่งเนี่ยเชฟบอกว่าให้เราตีที่มันเนียนครั้งหนึ่งคือกับเบอร์9นะคะลิเซ่คือการตีกับเนื้อเนียนค่ะ Then you combine the butter gently at the beginning to make it a bit softer, and after we can speed up, and you have to scrape. You may have some pâte à bombe around, then I scrape, and I will whisk again to make it light. ค่ะในตอนแรกที่เราเติมเนยให้ใช้แบบนี้นะคะเพื่อจะค่อยๆตีให้เขาเข้ากันนะคะแล้วก็แล้วก็หยุดเพื่อจะเอาพัสดุที่มันอาจจะติดข้างๆผมลงไปนะคะแล้วคราวนี้จะได้ผลิตเร็วที่จะตีที่มันสูงขึ้นมาแล้วก็เบา Then of course the buttercream, if you use good quality of butter, you have better quality. If you use low quality, some company, they won't use butter. They will use margarine or sometimes they use shortening combined with icing sugar, emulsify together. They shouldn't call it buttercream because it's not butter. ค่ะบัตเตอร์ครีมที่คุณภาพดีก็คือเราจะต้องใช้เนยที่คุณภาพดีนะคะถ้าบางบริษัทที่แบบของเป็นคุณภาพไม่ดีหรือราคาถูกต่างๆเขาก็ใช้มาการีนนะคะที่ไม่ควรเรียกบัตเตอร์ครีมที่ถามเพราะว่ามันคือมันไม่ใช่บัตเตอร์นะคะหรือว่าบางบริษัทเขาใช้พวกเขาเรียกว่าเนยขาวนะคะตามตลาดเรียกเนยขาวแต่มันก็ที่นี่เนาะค่ะ Oh, okay. Should be okay now, right? ก็คุณภาพของบัตเตอร์ครีมก็อยู่ที่คุณภาพเนยเนี่ยแหละค่ะ อันนี้ก็คือใช้เนยเย็นเป็นก็เหมือนเห็นเชฟมันหยิบได้ Then we emulsify to make it light. ค่ะตอนนี้เราตีให้เนื้อเนียนนะคะให้มันเข้ากันดีเลย แล้วก็ให้มันมีความเบา Here my butter was not, I keep it room temperature at the beginning. I keep it in the fridge better. Here it's not soft enough, then it cannot emulsify. Like for the Paris rice, it's not cold enough, then it cannot emulsify. Like for the Paris rice, sometimes you have to cool down your butter and praline to make it lighter as possible. Then here, in case that it happens to you, as fast, we cool down and emulsify later. ค่ะก็จะเห็นว่าเชฟบอกว่าอันนี้เนื้อมันยังไม่เบาเท่าไหร่นะคะไม่เบาไม่ฟูเพราะว่าเนยของเชฟเป็นอุณหภูมิห้องนะคะมันไม่ได้อยู่ในตู้เย็นมา ถ้าเกิดว่าเราจะใช้ที่ดีก็คือเนยต้องเย็นนะคะ ถ้าตีแล้วรู้สึกว่ามันเหลวไปให้เอาไปแช่ในอ่างน้ำแข็งนะคะอ่างน้ำเย็นเลยให้มัน
จะต่างกับปารีสเลยนะคะ แล้วก็เอาป่นเราก็ตักเนยมาแล้วเราแช่ตู้เย็นไว้ก่อนไม่เราก็ตอนเราชั่งเนยมาก่อนเราเอาเนยเราแช่ตู้เย็นไว้ก่อนเนี่ยไม่ต้องมาแช่ตู้เย็น Your pralinette, here it's on the bowl, it should be on paper. You put in your sift, you sift to remove some powder, and you can put it in your bowl. The powder we don't save. You see the pralinette, they should be like that, caramelized and separate. To be easy to put around the cake, you will see later. ค่ะปารีสนะคะได้เรียบร้อยนะคะ เราเอามาร่อนเพื่อจะเอาให้ผงเค้กมันหลุดออกไปหมดนะคะ เราใช้เฉพาะตัวถั่วที่เป็นมีน้ำตาลเคลือบเท่านั้นนะคะ แล้วก็ให้มันแยกกันโดยเพื่อจะสามารถจะติดประดับรอบๆขนมของเราได้นะคะ Here for the snowman later on, we have made some hats. Normally we steal the hat of the dad or the granddad, old one. We ask the mom, can I have an older hat to decorate my snowman? And then we make it with plastic chocolate. We can use fondant icing, we could use marzipan. This is plastic chocolate. ค่ะอันนี้เป็นพลาสติกช็อกโกแลตนะคะที่เอามาทำหมวกสำหรับสโนว์แมนนะคะปกติสโนว์แมนก็ต้องมีหมวกนะคะตามเด็กๆก็จะชอบขโมยหมวกเก่าๆของคุณพ่อคุณตานะคะก็สามารถจะใช้เป็นฟองดองไอซิ่งก็ได้นะคะหรือว่ามันแต่ก็ทำได้นะคะ Plastic chocolate is half chocolate, half glucose. We warm at 40 degrees. This is something that you will do in a superior level. ค่ะก็ We melt the chocolate 40 degrees, the glucose 40 degrees, can be white chocolate, can be milk, can be dark, half 40 degrees combined together, and we have something like a Play-Doh, and we can do many different things. ค่ะเคยทำเพโดให้เด็กๆนะคะ ก็คือการเอากลูโคสนะคะครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นช็อกโกแลตครึ่งหนึ่งนะคะอุณหภูมิ40 องศามาผสมรวมกันให้เนื้อมันเป็นเหมือนเพโดนะคะอัตราส่วนเท่ากัน Then here should be colder, then it should emulsify better. ค่ะส่วนผสมน่าจะเย็นลงแล้วนะคะคราวนี้มันน่าจะดีได้ดีขึ้นนะคะสามารถจะเติมสารแล้วก็ยิ่งสูงได้นะคะ คุณหมีจะเข้ามาแล้วนะ ไปได้เลย When it's emulsifying, the color, like the parameter last time, the color becomes lighter and lighter. If it's too dark, it's because it's not light enough. ค่ะถ้าเวลาที่เราตีแล้วเราได้เหมือนกับตีได้เข้าได้ดีมันขายได้ดีนะคะ เข้ากันได้ดีเนี่ยสีมันจะต้องจางลงนะคะ เหมือนตอนที่เราทำปาริสเบสในข่าวก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าสีมันยังเข้มอยู่นะคะ แสดงว่ายังตีไม่ดีพอนะคะ ไม่มีอากาศเข้าไปมากพอ Later in the term, you will do again the buttercream for the mocha en premier. ค่ะเดี๋ยวไปคุณนะคะได้เป็นน่าจะตอนที่ต่อไปจะได้เป็นทำแล้วก็ทีทำต่อทำมอคก้านะคะก็เป็นมอคก้าเค้กนะคะ Can you see the color? It become lighter. ค่ะสีจาง Beginning was dark yellow. Now it become lighter color. ค่ะต
got the sugar strip? If you don't have, and we can show tonight, I will show next week. Tonight is possible. Then when the buttercream is ready, you separate 50-50, 50 for you, 50 for your partner. You separate 50-50. I can save 50% and give to the production, and you use only 50%. ค่ะก็สำหรับนักเรียนที่ทำเป็นทีมนะคะให้แบ่งครึ่งเลยนะคะบัตเตอร์ครีมคนละครึ่งแล้วก็นักเรียนที่ทำคนเดียวก็ครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็ให้ครึ่งเดียวนะคะอีกครึ่งหนึ่งคือโปรดักชั่นไป It looks like I don't have enough butter here. No, it's very sweet. Let me add, test everything correctly, please. As you know, I add some butter and emulsify more because it's too sweet. It should be lighter than this normally and not so sweet. ค่ะที่บอกว่ามันจะต้องเบากว่านี้นะคะแล้วก็มันจะต้องไม่หวานด้วยเป็นเวลาที่หวานไปเนี่ยมันจะไม่มากพอนะคะเลยพอดีเนี่ยจะไม่จะเบาขึ้น ใส่เลยเลย I will do two cakes to show you twice because we have to mask it. Number 10, masquer, masquage, masquer the verb. It's very tricky. You will see. Then I will show twice. I do two cakes. Only one. เลือกเชฟจะสาธิตให้ดูสองรอบเลยนะคะเพราะวิธีการเป็นเบอร์สิบนะคะชอบสิบคำแบบเบอร์สิบมัสเก้หรือมัสตาร์ดนะคะมันจะค่อนข้างยากนะนิดนึงนะคะได้ทำให้ดูสองรอบเลยนะคะแต่ว่าเวลาที่ทำนักเรียนทำก็ทำที่เดียวพอนะคะทำเส้นเดียว ไม่แปลว่าอะไรอ่ะมาสเก้You will see. I have to show you. Will give you a difference. No verb English. อธิบายยากมันหาคำศัพท์อธิบายได้เดี๋ยวทำให้ดูเลยค่ะว่าหลังจากนี้ Don't do that. If you have to work, we work on the bain-marie, or I do it for you. Sometimes it's not most, it's for that I remove the electricity cord, because we see some students do that, and the cord, and 'That's the way that the professionals they do because they might have a large amount, it's faster. For you, we have to lisser again, lisser number 9 to smooth. We warm it a little bit because if it's too cold, it's not easy to make the cake. Then it has to be smooth. ค่ะก็สำหรับนักเรียนนะคะใช้วิธีการลิเซ่หรือว่าก็ค่อยๆตีให้มันเย็นขึ้นนะคะแล้วก็เนื่องจากว่าเลยเย็นเกินไปนะคะมันตีไม่ได้ก็ต้องทำให้มันร้อนขึ้นนะคะก็วิธีแบบนี้เนี่ยเป็นพวกที่เขาทำนะคะเราอาจจะยังไม่พร้อมเท่าไหร่ Then you scale 50-50. Okay? I don't show. I guess you can do it. ค่ะไม่แบ่งให้ดูนะคะนักเรียนน่าจะแบ่งถูกนะคะเดี๋ยวไม่ After you scale 100 grams, I need 200 because I do 2 cakes. You scale 100 grams of buttercream. ค่ะพอแบ่งกันมาเรียบร้อยนะคะนักเรียนใช้เนื้อมาเลือกกิน100 กรัมสำหรับเป็นสูตรนะคะ2 เทป2ชิ้นก็ใช้200 กรัม That we keep aside. I don't want the nougating inside. It will be more tricky to do the masquage. ค่ะก็ตอนนี้นะคะเชฟยังไม่ใส่นูเทลล่านะคะเพราะว่ามันจะมาเก็ตหรือมันขาดยาก
we put the negative. ค่ะส่วนที่เหลือนะคะในโถนะคะที่แบ่งมาจากช่างแล้วเนี่ยค่ะใส่สลิปเข้าไป And the negative means I have a bigger recipe than you, and you will have smaller amount because I need to check. You combine ค่ะ correctly. ผสมให้เข้ากันเลยนะคะให้มันปกติเข้าเนื้อกับบัตเตอร์ครีมนะคะก็คือผมให้ได้เยอะกว่านะคะไม่ต้องแปลกใจจะของเรา With your buttercream, with no nougating, you put a little bit like that to stick your success. ค่ะ This, because you arrive, I will show you. ค่ะก็ใช้บัตเตอร์ครีมเล็กน้อยนะคะจาก100 กรัมนะคะฝานมาแปะบนเค้กก่อนเพื่อให้แผ่นเส้นติดบนเค้กก่อน And 700 grams for Pascal. I am reading the workflow. ค่ะ In leftover, add shop nougating, scale 300 grams on success and spread. ค่ะ อันนี้คือเชฟอ่านจากเวิร์กโฟลว์เลยนะคะว่าเราต้องทำอะไรต่อไปนะคะแยกออกมา100 กรัมนะคะแล้วก็ And normally the leftover of your nougating and the nougat, the leftover of buttercream and leftover of buttercream with the nougating, it's around 300 grams. Then you scale 300 grams like this. ค่ะส่วนที่เหลือในโถนะคะที่เราไม่ได้แยก100 กรัมเนี่ยมันจะมีเหลือพอ300 กรัมที่เราจะเอามาใส่บนเส้น It's a bit strange technique, and some professionals they will say it's not like this. That's easy for basic level to do like that. When we have more experience, there is other technique. I make it easier for you. ค่ะ I know it's a bit strange, but it's okay. ค่ะก็อาจจะมีเทคนิคอื่นๆนะคะที่ท่านถึงจะมีเทคนิคแบบอื่นที่อาจจะบอกว่าง่ายกว่านี้นะคะแต่ว่าเชฟบอกว่าเชฟเลือกวิธีที่เหมาะกับนักเรียนในระดับพื้นฐานนะคะ And then with your spoon, or if you have a small flat paletta, you can do like this also. You spread, and your buttercream should come around like that. It should be flat. Will be easier for the mascage. You see, don't worry, it's okay. Flat, and everywhere around. It should be the same as, about the same as the cake board. To be easier. ค่ะพอใส่300 กรัมเสร็จเรียบร้อยนะคะเราอาจจะใช้ช้อนหรือว่าใช้เป็นเรียงก้านยาวแบบนี้นะคะที่ฝานให้เรียบนะคะตัวบัตเตอร์ครีมต้องเลยมาให้เท่ากับให้มันมีขนาดพอเท่ากับเค้กบอร์ด About flat, huh? ค่ะต้องการให้เรียบนะคะด้านบน Then the other success in the middle. ค่ะเส้นที่2นะคะเอามาวางตรงกลางของ You can make sure it's flat like that. You see when you put it, the buttercream is everywhere. Sometimes there is hole here because you don't spread enough your buttercream, and if there is hole, it's difficult after to put the buttercream. It's for that I do like this. You press a little bit, the buttercream will come everywhere around, and after it will be easy. ค่ะก็เวลาเราฝานนะคะถ้ามันไม่เรียบเวลากดลงไปมันก็จะมีรูนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องกดลงไปอีกนะคะมันก็จะลำบากถ้าเกิดว่าเราฝานไม่เรียบพอนะคะแล้วทีนี้พอกดลงไปเนี่ยตัวบัตเตอร์ครีมก็จะแผ่ทั่ว Then if possible, flat and small. I don't remember. Maybe some of you have to use this one. It's a bit more tricky. Then take it like this. You keep it clean and like this. ค่ะก็ทีนี้เราจะต้องทำให้เรียบนะคะนี่บอกว่าใช้อุปกรณ์สำหรับเทปอันนี้มันจะสะดวกกว่านะคะหรือว่าถ้าเราแท่งใหญ่ก็ได้แต่ว่าจะต้องสะอาดนะคะ
outside, first thing, I press it, because if you do the mascage with the nougating, it's very tricky. And it's for that I do like this. When we have more experience, we can do it. We don't do like this, we don't have some white, we do with the nougating. But I know that it's tricky, and I do like that. ค่ะเพราะมันทำแบบนี้นะคะวิธีการแบบนี้กับตัวนี้ก็ทำยากนะคะ And then after, with the white buttercream, you take a little bit on top of the paleta like this, and you spread around. You see the way I take my cake? ค่ะเห็นวิธีการที่เชฟจับเค้กนะคะ I don't take the cake like this. Huh? Like you will do. I take the cake like that. You can spread, huh? You take your bowl, บอกให้หัน or a book. You have your book, you can spread with your book. Like that. You should be able to turn the cake. And I'm not very good because I have an accident with my thumb, but if you should be able to turn the cake. Ah, the cake is on the floor over there. เชฟบอกให้หันนะคะโดยใช้นิ้วโป้งนะคะหมุนให้เค้กมันวนไปนะคะ ใส่นิ้วโป้ง ถ้าทำไม่ดีนะคะเค้กก็ลงไปอยู่กับพื้นนะคะจากนั้นนะคะใต้ตัวก็จะมีสีขาวที่มีกระดิ่งนะคะมาปาดรอบๆนะคะแล้วก็จะเป็นผิวเค้กแบบเค้กมันไม่อยู่ที่หลัง ไม่มีฐานหมุนแบบนั้น And you spread, I should say, masking near the buttercream, ค่ะ smooth around. Don't put buttercream on top of the cake. You want it to look nice and it will be difficult to remove. คราวนี้เราก็เอาบัตเตอร์ครีมนะคะมาทำเค้กหรือว่าทำให้เรียบเนี่ยค่ะรอบๆนะคะไม่ใช่ข้างบนนะคะอย่าให้เลอะไปดูหมดเลยนี่แหละค่ะวิธีนี้ค่ะที่เด็กบอกว่าทำเค้กนะคะ เอามาซื้อ If it's too soft, I might tell you to put in a fridge for a few minutes. ค่ะถ้ามันเหลวไปนะคะต้องเอาไปใส่ตู้เย็นก่อนสัก2-3 นาที When you finish, look, you may have buttercream, a little bit, or a lot, hopefully not. You remove like that before to put your marinade. พอปาดเรียบร้อยนะคะรอบๆเนี่ยจะมีส่วนเกินออกมาก็เนี่ยแหละค่ะทำให้ดูนะคะแต่งให้เรียบร้อยก่อนที่จะใส่มาในนี้ And then for the pralinette, they should be separate then, ค่ะแล้วก็ข้นนะคะ like this. ค่ะแบบนี้ค่ะ เป็นเมนูนั่นเองเป็นเมนูของพี่นั่นเอง Then that's all the traditional cake. We don't use ring to make the assembly. Nowadays, we don't see this kind of cake in French patisserie often. Most of the time, we use ring or some mold, special mold. That's basic level, traditional patisserie, French patisserie. ค่ะก็อันนี้นะคะเป็นการประกอบเค้กแบบเค้กฝรั่งเศสแบบดั้งเดิมนะคะสมัยนี้อาจจะไม่เห็นวิธีนี้มากนักแล้วนะคะเพราะว่าเขาจะประกอบโดยการใช้วงสอนนะคะมากกว่าค่ะเพราะฉะนั้นเป็นการผ่านนะคะของการประกอบเค้ก And then in your fridge, I will flash it for testing. เรียบร้อยเดี๋ยวเชฟเอาไปใส่บาร์ชิลเลอร์นะคะแต่ว่าโอ๊ตนี่ก็ใส่ในตู้เย็น Okay, I show again. Here, ค่ะที่ที่สองค่ะเดี๋ยวเชฟทำให้อีกรอบ with the nougating, it's tricky. Then if you have some piece of nougating from outside, remove. ค่ะ First, before masking, you spread this buttercream like this before to use the white buttercream. ค่ะเวลาที่จะ
little bit. You put around. If you take too much, it comes on top of the cake and it's not nice. ค่ะให้ปาดมาทีละน้อยนะคะถ้าปาดมามากเกินไปเดี๋ยวมันเลยขึ้นไปข้างบนมันก็ไม่สวย Before all the cake like that, they didn't have the same equipment as we have today. Later in the term, we will see the bocage, we will see the framboisier, we will see the black forest. All these kind of cake, they do some mascage like this. ค่ะเดี๋ยวต้องคล้ายๆของเดิมนะคะ เราจะได้เห็นวิธีการทำมัสการ์ดแบบนี้นะคะจากตัวมอคค่านะคะหรือว่าแม้แต่ตัวแบล็คฟอเรสต์ด้วยนะคะ See, after I put like that, lisse again. Lisse means to smooth the buttercream with a whisk or to smooth the cake sometime on the top, here on the edge. ค่ะคำศัพท์ว่าคำว่าลิเซ่เนี่ยนอกจากจะตีบัตเตอร์ครีมให้เนื้อเนียนแล้วด้วยการใช้ส่วนลิซาโต้แล้วนะคะก็การทำให้เนียนเรียบบนเค้กนะคะแบบนี้เรียกว่าลิเซ่เช่นกัน If you have some buttercream on the top of the succès, you remove with your finger before to put the pralinette. ค่ะถ้าเริ่มต้นนะคะบัตเตอร์ครีมที่มันเลยขึ้นมาก็ใช้นิ้วปาดให้เรียบร้อยแล้วก็ค่อยใส่ค่ะ The leftover pralinette you can save if you want, or we send back to the production room if you don't want. ค่ะที่ทำมาริเนตได้มีส่วนเหลือค่ะทุกอย่างเก็บกลับบ้านก็ให้สื่อโปรดักชั่นไว้นะคะ The leftover buttercream you can save, or we send back to the production if you don't want. ค่ะเหมือนกันกับว่าจะซีถ้านักเรียนอยากจะเอากลับไปฝึกแต่งหน้าที่บ้านก็เอากลับไปได้นะคะแต่ถ้าไม่อยากได้ก็ทิ้งไว้ให้โปรดักชั่นเขานะคะเก็บไว้ Good. Like that. You can save because you have more meringue. I don't think you have time, but you can save and do something at home. Here, you see, if you have time, in case you have some leftover of buttercream maybe, then here, I do the same. I could do the same in petit gâteau. Petit gâteau number 11. ค่ะก็เชฟทำแบบเดียวกันเป็นเบอร์ติกาโต้ได้นะคะเชฟแนะนำให้นักเรียนเอาของที่เหลือวันนี้ค่ะกลับไปทำที่บ้านต่อก็ได้นะคะ เพราะเรามีตัวซุปเฟ่เหลือใช่ไหมคะมาทำหลายอัน And some students they do like that. You see my thumb? It was like this. Some students they do like that even with the big cake. ค่ะนักเรียนบางคนนะคะก็นิ้วยาวมากนะคะแต่เค้กชิ้นโตก็สามารถถึงแบบนี้ได้ค่ะ This you will do all. That's for my dessert. อันนี้ขนม And โค buttercream, we save it in a glass if someone needs. Pralinette as well. ค่ะตัวเนื้อของเจ้าเดี๋ยวจะเก็บไว้ในห้องเก็บไว้ในห้องแพ็คให้นักเรียนนะคะส่วนขนมก็นั้นจะไม่ใส่นะคะ Then you put your cake in the fridge, cleaning, big cleaning, as usually. We set the room for the next class. ค่ะทำเรียบร้อยนะคะเอาเค้กใส่ตู้เย็นนะคะพักไว้แล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะเตรียมให้เรียบร้อยสำหรับการที่เขาจะมาใช้แพ็คต่อนะคะ After, with my assistant, we will show you the whisk egg white. Ah no, first I will do the Italian meringue, sorry. ค่ะเดี๋ยวเชฟจะทำสาธิตวิธีการทำซีเอ็กไข่ขาวนะคะ
Italian meringue is a little bit like the pata bomb. การทำเป็นแมลงก็จะคล้ายๆกับการทำกระโดดนะคะ ต้องให้หนูไป ไม่น่าจะเสียเวลานะคะตะบง You have water, sugar, sour, 115 degree. ค่ะในส่วนนี้นะนะคะน้ำตาลนะคะตั้งให้เป็นอุณหภูมิ115 องศา At cordon bleu, here we cook 115 pata bomb as well. Because we do very small amounts. ค่ะโรงเรียนเรานะคะปริมาณน้อยนะคะปลาตะโบงก็เช่นกันอุณหภูมิเดียวกันนี่แหละค่ะ115 องศา If we are in production with large amounts, we will cook a little bit more. 18, 17, 18 for the pata bomb, and for the Italian meringue, 120, 121. ค่ะก็สำหรับทำโปรดักชั่นใหญ่ๆหรือว่าตามร้านที่เขาทำปริมาณมากเลยนะคะปลาตะโบงเนี่ยอุณหภูมิสูงขึ้นเป็น117 118 องศาแล้วก็ตัวเลือดแมลงก็จะเป็นอุณหภูมิ120 121 องศาค่ะ Why we do like that? Why we cook less? Is because when you have a small amount, here is 115. When you come on your station, is 117, 118. If you stop over there, 117, it will be 120 or more. And if it's too much, when you pour in the yolk or in the egg white, it becomes hard. That's the reason that we do like it. สาเหตุก็คือปริมาณน้อยเนี่ยค่ะมันมีความร้อนตกค้างในวัตถุดิบของเราพอเราเดินถือมาจนถึงสเตชันที่เราจะเติมไข่แดงนะความร้อนมันเพิ่มขึ้นมันจะทำให้ไข่แดงมันสุกนะคะ Then, for the Italian meringue, there is two methods. We can put all the sugar in the saucepan, or we keep a little bit of sugar, normally it's 10%, to put here. When the egg white will become foamy, I will add the sugar little by little, and later I will put the sour. ค่ะสำหรับการทำเป็นแมลงนะคะก็จะมีวิธีต่างกันก็คือน้ำตาลเนี่ยเราสามารถจะแบ่งออกมา 10% นะคะแล้วก็ทั้งหมดใส่ไปในน้ำเครื่องทั้งหมดนะคะแล้วก็ 10% เนี่ยมันก็ค่อยเติมลงไปในไข่ขาวนะคะก่อน Then I could do send the pata bomb, the egg white in the bowl, and mix by hand. For the Italian meringue, this you will see later. Here I do by mashing, like if I do a large amount in a production. ค่ะก็เรื่องแมลงนะคะสามารถจะมีวิธีคือตีมือนะคะที่เชฟโชว์ให้ดูก็เป็นวิธีที่ตามร้านหรือโปรดักชั่นที่ทำนะคะเวลาที่มีปริมาณมาก The Italian meringue we can use to decorate the entremet. We use to decorate the lemon tart. We can use to decorate different things, or we can use also to make some mousse. You will see also later. ๆค่ะเรื่องแมลงนะคะจะใช้ในการตกแต่งเป็นลูกค้าองค์แม่นะคะหรือว่าเดี๋ยวเราเรียนต่อไปเรื่อยๆนะคะตัวเล่นแมลงเองสามารถเอาไปผสมกับก็ได้ If you overcook the sour, you can put some water and cook again. Of course, if it's caramel color, you have to redo the sour. ค่ะถ้าอุณหภูมิมันสูงไปนะคะก็เติมน้ำแล้วก็อาจจะตั้งใหม่ได้นะคะแต่ว่าถ้าสีมันเปลี่ยนนะคะกลายเป็นสีแบบสีคาราเมลขึ้นมาแล้วนะไม่ได้แล้วนะคะต้องเริ่มใหม่ไปอีก คือว่าปริมาณมันน้อยเวลายกออกมาแล้วความร้อนมันยังขึ้นอีกจริงๆก็คือมันจะใช้ประมาณ117 ถึง 118 แต่เขาเฉพาะที่115แล้วมันไม่รู้ว่าไม่ยอมถามพี่จินอ่ะเขาเหมือนว่ายังไม่ได้บอก Then when the sour is ready, egg white ready, like this. Here with this machine it's a bit tricky because the plastic, sometimes there is a lot of sour to come around. Then sometimes we prefer to do the like I did for the pata bomb. เขามาวาง ค่ะ
But it's possible like that. When we have large amounts, you have to do like this. If you do by hand large amounts, it might be tricky. ค่ะ อันนี้คือตัวอย่างของการทำแบบตามร้านหรือปริมาณมากนะคะเห็นพออุณหภูมิของน้ำเชื่อมได้ที่115 องศามาเทใส่เลยนะคะก็ของเราอาจจะยากหน่อยเพราะมันมีพลาสติกครอบอยู่ด้านนอกนะคะก็ถ้าทำปริมาณน้อยก็อาจจะทำแบบที่เจ๊ทำกับวัตถุก็ได้นะคะ And then it's emulsified a little bit. And after, when it's enough light to keep the nice volume, we slow down like the pasta bomb, and we let it cool down. ค่ะพอมันเริ่มฟูนะคะแล้วก็เราขึ้นพอควรแล้วเนี่ยให้ปรับสติให้อ่อนให้เท้าลงนะคะจากตอนที่เราทำกระบวน Did you read your document? ค่ะนักเรียนได้อ่านเอกสาร What is it about today? เอกสารเกี่ยวกับอะไรคะท่าน Somebody, you read it? I'm sure you like it. แอลกอฮอล์ Rum? Different alcohol. The rum is the alcohol that we use more in French pastry. There is different rum, dark rum or white rum. Depending what we do, we use one or the other one. ค่ะตัวแรกนะคะเป็นรัมนะคะก็เป็นแอลกอฮอล์3 ชนิดนะคะเราก็จะใช้มากเลยโบราณเนี่ยในการทำขนมอบของเรานะคะก็มีทั้งแบบสีดาร์กรัมหรือว่าเป็นสีขาวหรือไวท์รัมนะคะก็แล้วแต่ว่าจะ The kirsch. What is it, the kirsch? ค่ะตัวที่2ค่ะเชฟ What did we do with kirsch? เราใช้ทำอะไร The sherry for the clafoutis? Ah, it's good, they do a work sometime. Huh? We have a long holiday, long time to see, you have a lot of time. ค่ะแสดงว่าทำการบ้านมานะคะรู้ว่าใช้ทำอะไร We have the Calvados. What have we seen Calvados? When? เห็นหรือยังได้ใช้คำเวิร์กกันหรือยังคะทำได้ไหมไม่ได้อะไรกันได้ไหมคะ Normandy tart, the tart normande. เรามันมีปลา Calvados is from cider, cider is from apple, and we make something with apple usually. ค่ะก็ไอ้เจ้าคาร์โรสเนี่ยมันผลิตมาจากไซเดอร์นะคะไซเดอร์ก็ตัดมาจากไอ้หมักแอปเปิลนะคะก็เวลาที่ทำขนมที่ใช้แอปเปิลเป็นส่วนประกอบก็จะมันจะใช้คาร์โรส The Grand Marnier, we have seen also we can flavor different things. We can put in pastry cream, for example. ค่ะคาร์โรสขอโทษค่ะคอมมานเดียก็เช่นกันนะคะสามารถเอาไปใส่ในวัตถุของได้หลายอย่างนะคะอย่างเช่นพวกเส้นครีมก็ได้นะคะแต่รสชาติของครีม We can make cocktail with Grand Marnier. แน่นอนนะคะเป็นค็อกเทลก็ได้ค่ะ We make the fruit cake at the beginning of the term with Grand Marnier. ค่ะตอนต้นเทอมเราได้เรียนทำคุกเค้กนะคะกับประมาณนี้ The Grand Marnier is made from orange and cognac. Cognac is distillated wine. We leave the orange to macerate in cognac. ค่ะก็เอาส้มมาหมักนะคะในคอนยักมันก็เป็นเอาการเอาไวน์กลั่นนะคะเป็นเหล้าที่เอาไวน์กลั่น We talk also about the Cointreau. Cointreau is also made from orange, but there is no cognac. It's the orange that we let fermented, and after they distill it only. There is no cognac, only orange. ค่ะสำหรับคอมโพเนี่ยมันต่างกันนะคะตรงที่ในตัวคอมโพมันไม่มีคอนยักนะคะมันคือเอาส้มเลยนะคะไปหมักแล้วก็เอาน้ำส้มที่หมักได้เนี่ยเอาไปกลั่นนะคะเป็นคอมโพก็เป็นเหล้าส้มเหมือนกัน Let cool down and decorate after. Then, time is cooling down. We will do the egg white with egg white to show you that it's very important. I want to see if you remember. ค่ะอันนี้ก็มา You have one recipe. I have one. ใครจะเทสว่าคุณโทยังจำได้อยู่หรือเปล่านะคะคนละสูตรค่ะทำพร้อมกัน Then, never mind the recipe. We have egg white and sugar.
we have the bolts, the whisk, ค่ะไม่ต้องสนใจเรื่องสูตรนะคะ ก็คือน้ำตาลกับไข่ขาวนะคะ อุปกรณ์ก็คือชามแล้วก็หัวตีแล้วก็ then it's ready. ค่ะแค่นี้ค่ะพอแล้วค่ะ I can see that he takes a towel. That's good point. I prefer to use my blue towel with wet. Like that it doesn't move, it's easier. Because we need energy, we need to be strong. Then we use the towel, or sometimes you can use that. This also, it's light. I prefer to use this. ค่ะ ก็เชฟเห็นคุณโฮมเตรียมผ้ารองนะคะ แสดงว่ายังจำได้อยู่นะคะ เตรียมพร้อมของเชฟจะเป็นผ้าชุบน้ำนะคะ มันจะนั่งกดฝาแล้วจะแหวกยางก็ได้นะคะ แต่ว่ามันจะเลื่อนไป Let's go. เหมือนโดนกดดันยังไงไม่รู้เนาะ เอาแล้ว Cream of tartar or egg white powder, ค่ะ นี่คือ stabilizer. อีกส่วนหนึงนะสารที่ให้ความอยู่คงตัวนะคะ ก็คือครีมออฟซาท่าหรือว่าผงไข่ขาวที่จะเติมลงไป Yeah. Cream of tartar is the stabilizer. Then for the success, we use the egg white powder to make it firm and to stabilize. When we don't have too much experience, I have, then it's for that, for the meringue, I didn't use. But when we do by hand, okay. When we don't have too much experience, you will see later, we will do again some with egg white. Better to put a little bit of cream of tartar. What do we use in the cuisine as a stabilizer? ไม่ทราบว่าคุยจีนเขาใช้ทำอะไรในการทำให้ของมันเหมือนกับเนื้อมันคงตัวค่ะ คือถ้าเราไม่มีประสบการณ์นะคะ เดี๋ยวทำไปต่อไปเรื่อยๆเดี๋ยวต้องเติมในตัวครีมออฟซาท่านะคะให้เวลาที่เราตีแล้วมันยังอยู่มันไม่ยุบนะคะพอจะเดาออกนะคะว่าถ้าเกิดทำมันคือจีนเขาใช้อะไรเลมอนค่ะ Salt. เกลือ You can put a pinch of salt. You can put also some acid like lemon juice, if you drop of lemon juice, lime juice, or vinegar. In patisserie, we use the sugar, also help to stabilize. But if you have cream of tartar, we will see it later. Today I don't have. Where is my assistant? I thought. We can put the cream of tartar like this, just one pinch, or here is the white powder. ค่ะก็จะเป็นผงไข่ขาวนะคะ หรือว่าถ้าเป็นครีมออฟซาท่าถ้ามีนะคะอันนี้เป็นผงไข่ขาวถ้ามีก็ใส่เป็นก็1 ลิตรอย่างเงี้ยแหละค่ะใส่ลงไปนะคะ อันแล้วมันคืออันเดียวกันไหม You will see later in the term we will do it, we will use cream of tartar. ค่ะเดี๋ยวต่อไปในเทอมนี่แหละค่ะจะได้ใช้ครีมออฟซาท่านะคะ This left hand, you see? Then bicycle, go forward. Clack, clack, clack. Small circle at beginning. That's the same system that I did for the success. ค่ะวิธีเดียวกันกับการตอนที่เชฟตีบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็คือปั่นจักรยานไปข้างหน้าค่ะตอนแรกเริ่มวงเล็กก่อน If you make big circle at beginning, you will have egg white everywhere, and sometimes they become grainy. We don't want that it become grainy. ค่ะถ้าตีไม่ดีในตอนแรกนะคะ มันก็จะได้ไข่ขาวเนี่ยกระเด็นไปทั่วเลยแล้วมันก็จะแบบมีเป็นเศษๆนะคะ With left hand, I cannot see what he's doing. Here, before it becomes too firm, otherwise it will become grainy as well. Like this. ค่ะต้องประมาณ Here we will start to add 2-3 pinch of sugar. ค่ะเอาเนื้อประมาณนี้นะคะ ให้ค่อยๆใส่น้ำตาลไปสัก2-3 ทีนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราตีต่อเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นเกล็ดเป็นWe still whisk in the same way. I turn in a like on a bicycle, like this, to go forward. ค่ะก็เหมือนกับเราปั่นจักรยานแล้วก็ให้มันถีบไปด้านหน้านะคะ My ball, you see, I work it like that. I save energy, it's tiring, you will see. ค่ะจะเห็นว่ามันนี่นะคะ You have more volume, the circle becomes bigger. ค่ะ And when it starts to be firm like this, then you are tired, you add
some sugar and you can turn the other way. Bicycle, backward. ค่ะเพราะมันเลื่อนได้ขึ้นฟูขึ้นนะคะก็ให้เติมน้ำตาลเพิ่มนะคะ แล้วก็ตีกลับด้านค่ะเป็นฝ่ายจักรยานถอยหลัง You see here it's firm and still have a lot of sugar. Sometimes you put your sugar too fast. Then the sugar and the water from the egg white will make a sour, and this sour will once the bubbles of the egg white cannot become bigger. They will be prisoner and stay small. We want to have volume. Then it's so that the sugar little by little. ค่ะก็จะเห็นว่าน้ำตาลมันเยอะเหลือมากเลยนะคะแต่ว่าเนื้อของไข่ขาวมันฟูแล้วก็แน่นแล้วนะคะในของการเติมน้ำตาลมากเกินไปก็ไม่ใช่ว่าดีเพราะว่าน้ำตาลมันจะไปจับกับน้ำนะคะแล้วก็กลายเป็นผลึกขึ้นมานะคะ You see it's firm. Still have sugar. Here I can put the leftover and put. ค่ะตอนนี้เชฟยังมีน้ำตาลเหลือนะคะก็เติมที่เหลือลงไปได้เลยนะคะเสร็จแล้วก็ตีให้มันดีเท่านั้นเองนะคะ And to know if it's ready, you do like this. If it's fall down, you have to redo it. You don't need to ask me. You do like that, fall down, not good. Like this, good. ไม่ยากนะคะที่จะทดสอบว่าดีหรือไม่ดีนะคะถ้าเราคว่ำอย่างนั้นแล้วมันไม่ร่วงลงมาทั้งหมดนะคะก็แปลว่าไม่ได้ You see strong man, then he turn only one way. He's young and strong. You can do it, but it will be easier in this way. You are on your bicycle, I mean French bicycle, sometimes Thai bicycle is on the same. Like this, go front to put the air inside. And when we have enough air to make it firm, like for the chantilly, backward, like that, it's easier, faster. ค่ะเจ๊บอกว่ายังเด็กนะคะยังมีแรงนะคะตีไปด้านเดียวก็ได้นะคะ แต่ว่าของเจ๊เนี่ยเจ๊ให้ทำงานให้สมดุลนะคะก็คือตีไปด้านหน้าพอมันเริ่มเล่นนะคะก็กลับด้านนะคะ Then I should explain because you are right there. First of all, you prepare everything for your success. You will take the notes from your classmate. Here, if we stop, you remember what I said? It becomes breaking. See, if I do like that, you can try, you will see it's breaking. It means that if you combine something now, it will collapse more. Then it shouldn't happen. You prepare everything, you smooth, it's ready, you remove your whisk, and with the spatula, we turn and we incorporate the ingredients. ค่ะก็อธิบายจากตอนต้นนะคะอีกรอบหนึ่งคือให้เตรียมทุกอย่างในการทำบุฟเฟ่ต์เนี่ยให้พร้อมก่อนที่เราจะเริ่มตีไข่ขาวเพราะว่าถ้าเราวางทิ้งไว้แล้วเอาส่วนผสมค่อยๆเติมทุกอย่างมาเติมที่หลังเนี่ยมันจะลอกไก่ก็จะแยกมันจะยุบนะคะมันจะไม่อยู่ตัวนะคะ See how it's smooth, huh? Now I turn, then it stays smooth. After I will stop and I will show you again. Then here, slowly, you have the ingredients, you have the TPT. TPT is 10%, 50% of icing sugar, 50% of almond. We already prepared that. You scale it. You add the icing sugar, sift it. You don't need to sift the TPT. You sift the icing sugar, you mix with the TPT, and you mix together, slowly. And then the milk after, slowly. Here it's a lot of sugar, but if I stop too long, it becomes breaking. If it's breaking, you have to mix again to make it smooth, and more you mix, more it collapses, and it might become liquid. Then when you fight, you don't have the spiral. On the top of the success, we should see the spiral. It shouldn't be smooth. ค่ะก้อนเนื้อของบุฟเฟ่ต์นะคะเนื้อของไข่ขาวเนี่ยค่ะถ้าเราทิ้งไว้นานเนื้อมันจะแยกพอเรายิ่งตีเข้าไปเนื้อมันจะเหลวลงไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นเชฟถึงบอกว่าให้เตรียมทุกอย่างนะคะไอซิ่งน้
เครื่องเทศถ้าเกิดว่าเนื้อมันเหลวแล้วพอเข้าอบมันก็จะกลายเป็นแบนไปหมดเลยนะคะเนื้อมันจะไม่กลับขึ้นมาแล้วนะคะ Then Italian meringue is not something that we do in a mise en place. It's something that when it's ready, we incorporate in some mousse. Sometimes some company they will make butter cream. They will mix butter and Italian meringue to have a butter cream, low quality. Sometimes we make mousse. We decorate cake. We decorate lemon tart. Here I will shoot to for your photo. Give it like this. เดี๋ยวให้นักเรียนถ่ายรูปนะคะอันนี้จะเล่นแมลงนะคะเอาไปทำได้หลายอย่างนะคะบางทีก็เอาไปทำบัตเตอร์ครีมราคาถูกโดยการเอาไปผสมกันเลยก็ได้นะคะมันก็เป็นบัตเตอร์ครีมได้เหมือนกันแต่ว่าที่บอกว่ามันไม่ได้คุณภาพดีนะคะส่วนใหญ่แล้วมันก็ที่ใช้ก็คือเอาไปผสมกับมูสนะคะใช้ได้ Then here, the snowman. I have some pâte à glacé. We could use chocolate. เราสามารถใช้ช็อกโกแลตได้นะคะแต่ในกรณีนี้มีพาสต้าเต้นะคะ And with the pâte à glacé, I will mix the hat and I will do the eyes and the jacket buttons. ค่ะเดี๋ยวเชฟจะใช้พาสต้าเต้นะคะติดหมวกให้กับโรงแรมแล้วก็ทำลูกตาแล้วก็ทำกระดุมเสื้อ ใส่ในพิมพ์เลยเอาแกะออกมาเอาไปออกใช่มันก็จะเหลวขึ้นแต่ไม่ได้ว่าเหลวบีบได้มันไม่ได้ถึงกับเหลวมากเพราะไข่ขาวมันยังเกาะอยู่แต่ต้องเอาเบาๆแค่นั้นเอง เอาดูของเอาข้อไหนที่เหมือนเดิม ข้อไหนอ่ะ ใส่อะไรเราทีละน้อย ตีเหมือนเดิม เอ้ยเขาให้ตีถอยหลังแล้วไงพอเติมน้ำตาลเนี่ยคือพอเติมน้ำตาลเนี่ยก็คือพอมันเริ่มแน่นเขาก็ให้ตีถอยหลังนะ But my assistant, when I put the hat ใส่พาวเดอร์ and the hat and the plastic chocolate, อันนี้เขา we use the same as the Play-Doh. You remember Play-Doh? In the garden level, yeah? ค่ะเชฟอธิบายไปนะคะทำให้ใช้พลาสติกช็อกโกแลตนะคะก็ถูกเก็บก่อนนะคะในนั้นเป็นพืช เขียนว่าอะไรจากอะไรเครื่องจักร And Pepper-Cola. Not nice. I don't know who have done that. Plastic studio weekday. I need a nice peppercorn for the eyes because otherwise it's not look nice. ไม่รู้ไหม When we make eyes to a figurine or some chocolate decoration like in the superior level, the eyes is important. If you don't make it correctly, it's not look nice. และหนังที่เคยเห็นนะคะถ้าเกิดว่าทำตาไม่สวยนะคะมันก็จะดูไม่สวยต้องทำตัวกระดาษให้ดีนะคะได้ดีตา ติดแต่ว่าให้ตีถอยหลังให้ตีถอยหลังแทนเสร็จแล้วพอหลังจากตีถอยหลังเสร็จก็ค่อยเติมเครื่องอะไรที่มีมาทิ้งมีแครอทไหมเอาเบบี้แครอทอีกเอากลับบ้านไปฝากเอาฝากกับพ่อ And the eyes, the jacket ไปฝากลูก สตาร์นะคะแล้วก็เป็นกระดูกเสื้อ อ๋อเขาติดเป็นกระดุมเสื้อ
everybody will have his stomach. Everybody will be happy.ทีนี้ไม่เข้าใจบางทีไปเอาของเจ้าอื่นมาเจอหรือเปล่าเนี่ยถ้าตัวเองเขาก็ไม่เข้าใจแล้วเขาก็งงอยู่ว่าเขาเป็นอะไรเดี๋ยวบอกว่าลบทิ้งไปซะ You will see later, we will use, I think it's tonight in the demo next week for you, the egg white powder we could use to make egg white. We should mix the egg white powder with some water, ค่ะ and then we have a meringue when we mix. ค่ะผงไข่ขาวนะคะเราสามารถใช้ทำไข่ขาวเพื่อจะตีเมล็ดได้นะคะเดี๋ยวคืนนี้นะคะเจ๊จะมีเดโมนะคะซึ่งเราจะได้ทำแบบนี้ You see, Dog is cleaning the machine first. When you do that, you unplug, no electricity. You never know. The machine, when you finish, you want it clean, leave it clean, please. ค่ะนั่นคือเวลาใช้โขลกตีนะคะให้ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแต่ว่าให้ถอดปลั๊กก่อนด้วยนะคะแบบที่คุณทำให้ดูแบบนี้นะคะมีไฟนะคะ Here, I have some royal icing. Royal icing is some egg white mixed with some icing sugar. Depending what we do, we put more or less icing sugar. Here, I want to make the nose. ค่ะเดี๋ยวจะใช้ทำ It's a carrot. Normally in, I'm sure you have seen some cartoons. They take a carrot, then I will do a carrot with peppercorn, orange coloring, of course. ค่ะก็จะเป็นส่วนผสมเรียกว่าไวโอไลซิ่งนะคะ This you will learn in a superior level. They decorate something with a cake and they use the royal icing. ค่ะเป็นส่วนผสมที่เดี๋ยวที่เรียนตามรูปที่เรียนนะคะจะทำเค้กแต่งงานนะคะแต่งงานเขาผสมสีได้นะคะแบบสีจะได้เป็นสีแบบนี้นะคะค่ะปกติแล้วปากของโรงงานถ้าจะบุกโรงงานจะใช้เป็นแครอทนะคะ After with some imagination, we can find different things. We can find some birds or ที่จริงถ้าเป็นซู we เปอร์ can see some book. ก็จมูกหัวล้าน ว่าทำกระโหลกแมนก็มีแล้วแต่จินตนาการนะคะอาจจะมีเป็นรูปกลนกเกาะก็ได้นะคะหรือว่าให้ถือหนังสือก็ได้นะคะ And what missing? มีอะไรหายไปไหมคะกระโหลกแมนต้องมีอะไรอยู่ในมือ This one I forgot the eyes. แต่นี่เป็นตุ๊กตาโตมา The snow, huh? อ๋อคุณแม่ It's for that the hats are not very regular. It's because it's windy, then it's not very elegant. A little bit of snow. ตัวนั้นยังไม่เกิด ค่ะ ก็คือตุ๊กตา วันโตแมนโบราณนะวันโตแมน doesn't have For you. พี่จะบอกแล้วเธอลืมแล้วใครมาทำไมต้องใครคนนั้นล่ะค่ะ ทำให้คนเราดู Difficult customer. Huh? I think there is extra. คิดว่าน่าจะเป็นส่วนที่เกินออกมาจะบอกว่าเนี่ยราคาปกติลูกค้าก็เป็นนี้แหละค่ะกี่คน มันเหมือนโดนคุมหนาวจัด
เป็นนักสอนไม่ได้ดื้อเจนนี่ไม่ได้ดื้อ Le petit four. นี่ขวัญค่ะ น่าที่ เดโมนั่นเดสโอมแกรนบัตเตอร์ Ah, de gland. กล่อง Comme les chefs Willy. Chef Willy, oui, allez. Ah, easy, hein. Allez, chef Marc, you do that, I forgot. I will show tonight. Tonight or next week, I have to Chef Tiffany to have the chou pastry in mise en place, and I will show. Don't worry. Chef Willy told me that forgot. ค่ะเชฟวิลลี่บอกแล้วค่ะว่าลืมบอกว่าจะได้ง่ายๆเดี๋ยวเชฟมาโทรได้ค่ะเดี๋ยวให้เชฟวิลลี่เตรียมชูแล้วถ้าคืนนี้ไม่ทันอาจจะเป็นอาทิตย์หน้าเดโมหน้านะคะ เขาทำชูโรให้ดูเหมือนว่า เนาะเนาะเนาะ ลูกไม่กล้าออกสื่อเลยไม่มีใครกล้าโพสต์รูปนั้นเลย Then this you can sell like this. Some shop they will have that. Normally we use to decorate the bush, but they will have that because the kids say, Mama, I want this. Can I have one? ค่ะทางร้านนะคะนอกจากเขาจะทำโซนแบบนี้ตกแต่งบูธแล้วนะคะบางทีเขาก็ทำไว้ต่างหากเพื่อจะขายให้กับเด็กๆเวลาที่เห็นบูธแล้วรู้สึกว่าอยากได้เฉพาะสโนว์แมนนะคะ ถามให้หน่อยดิคือไอ้สโนว์แมนเนี่ยถ้าเอาวางไว้แบบเนี้ยมันอยู่ได้นานแค่ไหนคะที่แบบอุณหภูมิ Here, this one. This is a big French meringue. ค่ะอันนั้นเป็นก้อนโตนะคะเป็นอะไรก้อนใหญ่ I think it's not baked. We should bake more because in the middle, I'm pretty sure that it's not baked enough. ค่ะก้อนมันใหญ่นะคะเทบอกตรงกลางมันอาจจะยังไม่สุกนะคะยังนิ่มอยู่นะคะ I see your jar is a bit rusty. Yeah, and it's quite big. You don't have a smaller น่า one? รักเนาะ We could use that, น่ารัก but this one is too big. Like that, you can, this kind of thing, you can have it in your shop. เก็บได้นะ เอ้ยเก็บได้ก็เก็บนะ ก็เวลาที่เราทำขนมแบบนี้นะคะ เราก็อาจจะเรียงใส่โถนะคะใบเล็กๆนะคะต้องใบโตขนาดนี้ค่ะเรียงไว้หนาๆก็ได้นะคะก็เป็นไอเทมที่น่าสนใจเด็กๆชอบ น่ารักน่ารักน่ารักโอเคพิถีพิถันมากดีมากแบบแมนก้อนนี้ขายมาก ช่วงปิด So give me back the snowman. อันนี้คือเอาไปทำที่มีอยู่ในตู้เย็นหรอวะแต่ไม่ชอบปลูก And I put like this, you take the photo, and after you will take one for the testing. This you can put in plastic cellophane for selling, or คือปกติ like this, and after you put in a plastic cellophane. This is Swiss meringue. ของแผ่นละ ค่ะอันนี้เป็นสวิตแมนนะคะสามารถจะใส่ของพลาสติกนะคะเช่นบอกว่าก็เชื่อมก็ได้นะคะ คือขั้นต่ำก็คือ3 นี่ เดือน ไงเช็คให้หน่อยว่าไว้ทิ้งไว้ข้างนอกได้นานแค่ไหนเป็นโนแมน The mushroom is the same as the meringue for the taste. ค่ะก็รสชาติจะเหมือนเมอร์แรงเห็ดนะคะตัวเห็ดนะคะ And this is meringue. Or this Italian. ค่ะstudent ask how long do they keep this snowman outside in the room temperature At room temperature, you have humidity, then it might become soft and sticky. Then try to keep it, of course, after we go in the shop, in the vitrine, on top of the cake. On top of the cake, 1-2 days, it's okay. If you keep it longer, it will become soft as well. But the mise en place, you can keep it 2, 3, 4 weeks in storage. Christmas is very busy. Then we do it in mise en place. Something like that. ค่ะถ้าเกิดว่าเก็บไว้ในที่แห้งนะคะแล้วก็ในที่เก็บสะสมเนี่ย2 ถึง 4 อาทิตย์เก็บได้เลย
I did it purposely. If we wait, now it becomes แล้ว breaking. ส่งลูกค้าเลย It means when you have to mix, it will แล้ว collapse. ก็ลูกค้าเข้ามาเอา Then it's for that the meringue or the biscuit white have to keep smooth. อันนี้เชฟทิ้งให้ดูเพื่อจะให้เราดูเป็นตัวอย่างเลยนะคะว่าทิ้งไว้แล้วเนื้อมันจะแยกอย่างเงี้ยแล้วพอเราตีทางน้ำเนียนก็จริงนะคะแต่มันยุบพอเราเอาไปตีเราไปบีบปั๊บเนี่ยมันจะไม่ละลายทั้งหมดขึ้นมา Then for the success, before to present, little bit of snow icing or icing sugar, like this. ค่ะลูกเจ้นะคะก่อนที่จะพรีเซนต์ให้เชฟนะคะให้โรยสโนว์ไอซิ่งหรือว่าน้ำตาลไอซิ่งข้างบน And you present on a circular rack. แล้วก็ตั้งบนแร็ควงกลมๆนะคะโชว์เชฟ You can cut this one. คือ Allez, photo. ถ่ายรูปได้เลยค่ะ ก็เดียวแต่ว่าต้องถกก็เดียว ตัวเดียวพอค่ะ เสร็จไม่ได้เวลาวุ้นสุดเลยค่ะอันนั้นน่าจะอะไรนะอันไม่ใช่เหรอข้างๆเขียวข้างๆเขียวลืมโทรศัพท์ตัวเองด้วยแล้วพี่ก็เก็บโทรศัพท์คนอื่นด้วยที่สำคัญร้านแรกที่สุดแล้วไม่รู้เรื่องเลยไม่เป็นไรที่ทำสัญลักษณ์แล้วน่าจะแตกใจเย็นๆAllez, come for testing. กินอยู่ดึกไม่ได้ จะรอดไหมเนี่ยแต่ต้องพาจินไปคุย
sorry. How many yolk do you have for the buttercream? นักเรียนยกจำนวนเท่าไหร่คะไข่แดงค่ะThen the recipe is for what? Then you have to multiply by 2. Even for the one who work on his own, multiply by 2, or the one who don't have enough in a machine, you cannot do it. ค่ะนักเรียนให้รวมกัน2คนนะคะในสูตรเนี้ยก็คือสูตรนี้ไม่ใช่สำหรับ2คนแต่จะต้องเอา2สูตรเนี่ยเราตีพร้อมๆกันสำหรับนักเรียนที่ทำคนเดียวทำตีสูตรเดียวก็ไม่ได้นะคะต้องตี2สูตร Any question? คำถามไหมคะ หวานไหมก็ลดน้ำตาลเลยค่ะเก่งไหม Do you want more success the weekend? ค่ะเดี๋ยวจัดนักเรียนรับได้เพิ่มไหมคะถ้าเกิดได้รับเพิ่มจะได้ตัดเพิ่มแล้วค่ะเดี๋ยวwe happy to have more ค่ะ หวานไหม